Күммүт тиийэн кэллэ, оттон биһи наһаа долгуйдубут. Бастакы ыһыыбыт маннык самостоятельно тэрийэрбит. Онон буоллаҕына, урукку өттүгэр оттон били нормальный олох эрдэҕинэ да пандемията олох эрдэҕинэ хас суотаай презентациялар буолаллар этэ куоракка. Аха, ону буоллаҕына ити пандемия мэһэйдээн маннык буолбатаҕар аатта уонна тем более маннык бэйэбит иккиэн эрэ дии. Хайыыбыт онтон дьэ миигин билбэт дьоҥҥо мин Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан кэллим. Бэйдиҥэ дэриэбинэтигэр олоробун Уус Алдаҥҥа. Түөрт оҕолоох, элбэх оҕолоох маамабын, уруккута педагогпун уонна билигин оттон бары билэргит курдук бу Академия успех вместе диэн туох Международный портал, ол онно үлэлии-хамсыы, үөрэнэ, үүнэ-сайда сылдьабын. Интернет-предприниматель диэн статустаахпын. Оттон үгүстэргит оттон миигин бэйэҕит батта дии. Олор билбэт буолбатаххыт дии. Туох бу манна Академия успех вместе үлэлиэм эрэ дии санаабытаам кыратык историяттан кэпсээтэхпинэ да Бэйэм детсадка үлэлээбитим. Дьиэ баайга киһилээхтик үлэлии сылдьабын. Бу манна олох били көһөн хааллым. Аныгы олох тэтиминэн тоҕо диэтэр буоллаҕына, билигин интернетинэн үлэ, интернетинэн үөрэх онтон кими даҕаны соһуппат. Ким даҕаны онтон билигин туохтаабат улаханнык соһуйбат дии. Олохпутугар олох онтон интернет киирдэ, онлайн киирдэ. Онон буоллаҕына оттон аныгы үйэни батыһан бу эйгэҕэ кэллим. Мин бу эйгэҕэ мээнэ кэлбэтэҕим. Бастаан доруобуйам ити тугу холборо? Холбонор да буолуохтун. Итини бытаан оҕусым. Доруобуйабынан улаханнык это улахан буолбатах аньыы, оттон мин санаабар бэйэбэр улахан курдук этэ. Били Дьэ саамай моһуохтаабыта миигин температура. Наһаа интэриэһинэйсэ. Ол бирээбэ икки сылы быһа омуннаатахха күн аайы температурам тахсар этэ. Онтон хаҕаламмыта барыта. Онтон билигин өйдүүбүн ол барыта случайности не случайности. Идэтинэн туруохпут. Икки сыллааҕыта доруобуйабынан улаханнык кыһалҕатыйаммын, интернеттэн Бэсбек компания продукциятын буламмын абыранным. Ол курдук төм ыарыыта, подругу, сис ыарыыта, тобугум ыарыыта диэн көнтүтэннэ эрэйдээбэт буолла уон иһэниэлэнним, түргэтээтим уонна ону таһынан 19 киилэни уон ый туох даҕаны улахан эрэйэ муҥатаҕа буолан бырахтым. Сэниэлэнним, түргэтээтим, элбэх курдук буоллум. Түмүктэргин сиһилии көрүҥ. Маны таһынан Бисквит компания продукциятын тарҕатар Академия успех вместе портал да үлэлээммин, үөрэнэммин, үлэммин сайдаммын, аныгылыы ньыманан интернет нөҥүө дьиэбэр олорон эрэ дохуокка таҕыстым. Салгыы көрүҥ. Друзья, идет очередная презентация «Академия вместе». Я благодаря этой системе, когда я не заработала пять моих учительских зарплат. И главное, сидя дома в халате, бесконечно благодарю Академию «Успех вместе». Өскөтүн интэриэһиргээбит буоллаххына, миигин кытта билис-көрүс, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн биэриэҕим, дьоллоох олох тускула бэйэлээх бэйэм илиигэр. Сөп-сөп. Дьоллоох олох тускула бэйэлээх бэйэбит илиибитигэр эбит, Эбит, сөп. Онуттан билигин Бу эһиэхэ маннык диэн санаа кэлэн киһиэхэ оо дьэ ол кинилэр хатыыр буоллахтара дьэ кыайар буоллахтара диэн мин ону хантан хатыахпыный билиэхпиний көрүөхпүнүй ол биһиги эрэйдээхтэр иһин диэбит курдук санааһын биир кэлэр буолбат да дии дии ону буоллаҕына на самом деле биһи барыта бэйэбититтэн тутулуктаах эбит бу манна хайдах баҕарар холобура ылыстахха киһи кыайар эбит эһиги эмиэ кыайыаххыт. Эһиэхэ эрэл угаарабыт бу маннык мустум иһэн. Тоҕо диэтэр буоллаҕына, биһиги бу эйгэҕэ ото наһаа олох бүтүннүү маннык успехтаах, ситиһиилээх буолбатахпыт. Гынан баран онто ол онно айанныыбыт. Бу бииргэ төрөөбүт эдьиийбинээн да бэйэбитин ситэрсэн, толорсон үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уонна мин биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бу биһиги курдук дьоннор эмиэ олохторун тупсардыннар, доруобуйаларын тупсардыннар, уйгулаах, быйаҥнаах олохтоох буоллуннар диэммит оннук сыаллаах соруктаах кэпсии турабыт. Так, туохтан хаалбыта? Ол буккуба Дьэ, итинник осинан интернеттэн булбутум. Мен бу продукцияны продукциябыт буоллаҕына биһиги бастаан хаҕалыырбытыгар бу эрэ баар этэ. Легендарный Ре-8, утренний завтрак, туох Хасса да биирдэ иһэбитсэ. Барыта на растительной основе уопсайынан бу Best Bepik компания оҥорор продукцията барыта киһи доруобуйатыгар аналлаах сөптөөх иҥэмтиэлээх аһылыктар диэн барыта улаана үүнээйи састааптаах натуральнай. Туох баар ити халяль диэн, GMP диэн ирдэниллэр сертификата барыта баар. Уонна буоллаҕына дьоннор били американскай диэнтэн наһаа куттаналлар сөп. Америка, дьэ мин эмиэ инник дии санаабытым бастаан. Оо, ол америкалар тугу эрэ укпуттара буолуо, укпуттара буолуо, кинилэр бэйэлээхтэр диэн курдук да, уонна буоллаҕына харчы туһугар тугу баҕарар кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ диэн курдук киһи саныырбат да. Аха. Оннук этэ бастаан. Онтон буоллаҕына бу састаабыгар Вообще маны арааран биэрэбит да. Микрофон арааран. Ага. Иһиллэр баттайы? Раз, раз, раз. Аха, састаабыгар буолла, састаабын үөрэппитим. Это арааһынай Ютубка видео бөҕөтө баар. Онно буллаҕына, били киһи хайдах чувствуйдуур баттаа, подставной видео дуу, били дьиҥнээх дуу диэн киһи иһин биир хайдах көрөн билэр дии. Подставнойдар былааны били олох оҥосто оҥосто дьэ туора кэннигэр туран эрэ иһин хаҥар хаҥар буолар батта дии. Ол оннук иҥин хайдах эрэ бастаан ханаабытым, били олох итэҕэйбэт туохпар һэ. Онтон былаана биир видеоҕа түбэспитим. Ол видеоны олох умнубаппын. Публика элбэх баай киһи олорор, онно Андрей Шаура биһиги президеммит в Академии успех вместе презентациялыы турар. Онно буллаҕына биир маама тахсан ытыы-ытыы кэпсээтэ эрэ оҕотун туһунан. Киста головного мозга, онтуката суох буолбут уонна маннык туох баар снимогын барытын көрдөрөр, докуменнарын барытын көрдөрөр да. Онтон хайдах эрэ маннык туох эрэ маннык переключила диэбит курдук. Аха. Онтон хомуйанан холобура хайаҕа була ийэ киһи хайаан дии оҕотун хомуйанан кэпсиэҕэ. Онтон буллаана хастаабын үөрэттим, онно булаана кардицепс диэн тэллэй баарыгар манна. Ону дьэ үөрдүм аай кардицепс туһунан отто урут даҕаны истэр этим. Аха, олох аптаах тэллэй диэн. Дьэ уонна хастаабын үөрэппитим доҕоор биһи чааргабыт диэн да киһи билэр тэллэйэ. Уонна туох баар этэй киһи билэрэ. Зеленый кофе, линши, шиитаке диэн сити кэнники билбитим олору һэ. Ото хаамай интириэһиргитэ кордицепс эбитэ бастаан билэрдии. Аха, онтон састаабыгар да овощи, фрукты бары билэ хаппыыстабыт, моркуоппут, туохпут, яблокабыт, клюквабыт диэн барыта манна баар холобура. Ону миэхэ, үлэҕэ суох киһиэхэ, хаамай үчүгэй эбит сөп, сарсыарда арай, били ол иһин обследование барбытым, онно ынырыктаах ай маннык туох биэрбиттэрэ. Эмп бөҕө наабыттара, А4 тоҕус толору. Уонна бары ырыаххын наада диэбиттэрэ, быраастар бары миигин ырыаххын наада диэбиттэрэ. Ол эмтэри көрөн бараммын олох айыкка. Мин мин кыайан ону хайаабаппын бэйэм системнай баайабын умнабын, бухайыыбын, дуаны буллаҕына элбэх баайын ылыахпын наада, хаччы миигин наһаа элбэх барыах курдук этэ. Ол иһин буллаҕына миэхэ наһаа удобно эбии дии санаабытым. Хайда эрэ били хасса да биирдэ истим бүттэ диэммин. Дьэ уонна олох көрдөөн хаҕылаатаҕым дии. Хантан булабын Дьокуускай куораттан диэн. Арай көрдөхпүнэ YouTube көрдөхпүнэ наар Казахстан, Бурятия чэ киэҥник фольклору тутталлар эбит. Онтон дьэ волшебным образом булан ылбытым. Уонна онтон хаҕалаабытым, сүрдээх сөбүлээбитим. Раз иһэниэлэнэн, били ол наар төбөм ыалдьар этэ, наар цитрамон олох били кошелек, сиэбим иһэ, суумкам иһэ, массыына бардачога барыта цитрамон буолааччы. Ол постоянно төбөм ыалдьар этэ. Кэргэним эмиэ постоянно папа төбөтө ыалдьар. Ол иһин олох ситрамону били олох кирбиэх курдук сиһиичэ буолуп кэнникинэ. Аха. Онтугай тохтообута бастаан дии. Уонна сэниэлэммитим. Уонна буоллаҕына бэйэм наһаа били деятельнай им баайым, активнай баайым ону куоракка айан кэллэхпинэ олох туохтаан сылдьарым наһаа элбэх, наадам наһаа элбэх, ситиэхтээҕим наһаа элбэх. Кэлэн бараммын бу эдьиийбэр кэлэбин уонна олох төбөм маннык наһаа тыгадьа хараҕым олох аһыллыбат буолан хатабын бытта ди гуля. Оннук буолааччым. Онно сылдьыахтаах. Аны биирдэ ол били мүччү туттаран куоракка кэлэн бараммын дьиэбит. Эдьиийбин кытта кистиэхпин наһаа баҕарабын иһин онно. Хайдах оннук буолааччым. Наһаа ыараханнык сылдьан барааччым. Антон арай ол туохтаах соломун иһэн баран ол дьэргис гына түстүм аһаа. Онтон биирдэ өйдөөбүтүм светофору вообще сүүрүүн ээ светофор тыкпытыгар сүүрүүнэн арай уулуссан туораан эрэр эбиппин да. Чэ итинник сыыйа-баайа кэлэн испитэ. Бу илин вообще үөһэ тахсыбат этэ. Здравствуйте. Тахсыбат этэ. Ону буллаҕына кэргэн массыынаҕа олордум уонна буллаҕына онно раздевалка бар здравствуйте. Туох Били ремешок ээ туох этэ ремень. Наһаа эрэй бөҕөнөн кэтээччим да олох маннык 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 гынан баран нэһиилэ тардынан алааччым. Арай массыына олордум уонна маннык еще баатык маннык гынан кэстим. Оннук дьэ киһи соһуйар эбит холуора. Сыыйа-баайа туохтар кэлбиттэрэ, онтон Гуляҕа кэпсиибин, хайыыбын, киһим оччо итэҕэйбэт, иин курдук этэ бастаан. Онтон буллаҕына Били куоракка кэлбиччэ бааннаҕа сытан суунаҕын булаанна таттаҕым уһун баҕайы түһэ сылдьар олох постоянно дии. Аны буллаан чэ хайдах баарына кэссимсин туох да киэргэтиитэ ол. Аны булааны сууйтарабын буоллаа көхсүбүн аалтарабын иһин аны буллаҕына аттаҕым олох маны уста сылдьар буолааччы. Онтон биир түгэҥҥэ буоллаҕына эмиэ көхсүбүн сууйа киирдэ уонна хата олох таттаҕым түһэрэн чаах хаалбыт дии диэтэ. Маннык Көрбүт күдьүк оннук урукку курдук били буолуна түспүт иһин буолар. Онтон хайаата быһылаах, интириэһиргээбитэ быһылаах мин санаабар. Дьэ мин инник сайын хаалаабытым, уоппуска кэмэтэ. Уонна булаана ол инниттэн эмиэ иһин оттон били ыра хатаан иһин хомуйан наһаа ынырык били көрдүгү читибили хайдахпын дии. Оннук буолан хаалбытым уонна булаана Онтуйбун иһин мэһэйдэтэр этим гынан баран наһаа оннук страшнайбын эбит иин дии санаабат этим. Гынан баран мэһэйдэтэрим иһин маннык түһэрэ түһэриэхпин наһаа баҕарар этим испэт. Уонна улаана балтараа сылы быһа килиэп сиэбэт буола сатаан сүүрэ хаама сатаан бара сатаан хатахха били кыһалҕатыгар диэри курдук үлэм чуп-чугас сатыы хаамар сирим суох да десакка барнаада диэн курдук да уонна аны хаамтахпына тобугум вот особенно буолуҥа өттүм олох просто били иннэнэн кэйэр курдук тэһитэ кэйэн ыалдьар нагрузкаланнахпына вот температура тахан кэлэр чэ барта хатаммат курдук этэ сүрэҕэ буох сүүс сүбэлээх диэбит курдук да Скандинавскайдаан да көрөр этим, дьэ аланар этим. Нэһиилэ икки киилэ барааччы, онно да үөрэн өлөр саһааччыбыз. Онтон буоллаҕына дьэ маны иһээтин кытта ыйааһыным түһэн киирэн уонна били оннук сыаллаах-соруктаах аҕалаатаҕым. Били быраастар да этэллэр, бэйэм даҕаны оннук баҕарабын да, ол иһин сайын буолан олох били хата слава богу теплица да дэриэбинэҕэ буолунай оҕурсу, олох килиэппин иһин кыччатаастым, хайаатым, аспын төһө кыалларынан көрөн аһатым. Олох дьэ барда ээ үчүгэйдик. Ыйааһыным баран киирэн барда. Аны сэниэлээхпин, аны хамсанан көрөрбүн. Били урут хаамтахпына, хайаатахпына, сүүрдэхпинэ тобугум ыалдьара ааспыт арай температурам арай тахсыбат буолбут. Сөтүөлээн көрөбүн, уһун баатык харбаан көрөбүн, иһин төһө кыалларынан да халыйахпар диэн сылдьабын. Этэҥҥэ барыта, этэҥҥэ. Онтон дьэ олох иччи үчүгэйи байалаах, хаҥалаах киһиттэн кэпсиир былаан. Подругаларбар кэпсиибин, дьоннорбор кэпсиибин, дьоннор баттар баран, этэрбэс радиота баттар баран. Оннук. Киһи холобур маннык өйдөөн көрдөххүнэ, бэйэҥ дьиэҥ да иһигэр да, муус здоровай киһи баар да буолуо эйиэхэ. Бэйэҥ даҕаны иһин биир хайдах даҕаны 100% билиэн доруобай киһи уосан аатырдыы баара суоҕун дии. Уонна биһи доруобуйабыт барыта туохтан тутулуктааҕый? Аһылыктан. Сөптөөх аһылыктан биһиги былааны сөптөөхтүк аһаары үөскээбит төрөөбүт курдукта сөптөөхтүк аһаатахпытына биһи сөптөөх били туох витаминнэрбитин, минералларбытын ыллахпытына доруобуйабыт онон туохтан энергиябыт онон барыта хайыахтаабыт ону былааны биһиэхэ саха дигэр астаан да оннук Оо, айылҕабытыгар буолунай ас үүнээйи оттон үүнэн турар. Биһи ону туттабыт да, билэбит да. Холобура, бу тэпсэ сылдьар эрбэһэммит иһин барыта эмтээх аатырар дии. Билбэппит, үөрэппэппит, сиэбэппит. Аспыт барыта килиэп, лапса, хортуоска, аһа, ити хаачыстыбата суох баай ибиис иһин диэбит курдуга. Ити аһа, эт, балык дьэ. Барыта туох. Үүнээйи хаһаабаппыт. Онтон ыллаҕына үүнээйи аһа буоллаҕына полноценно туһанар буоллаххына туох чийлэрбит только что сорван из куста буолуохтаах диэн да. Биһиэхэ буоллаҕына ол ханна эрэ ыскылаакка Кытай ыскылаатыгар дьаатынан үктэ ыллан баран сыппыт туоҕулар яблокалар иҥкэлэллэр дии. Дии гуляш. Оннооҕор Италияҕа инник чийлэр дьыбатта. Оннооҕор Казахстан курдук дойдуга биһэ сибиэһэй аһы сиэбэппит диэн үүнээйи суох. Ол ону дьэ холбуйарга мантыйбыт. Аха, ону булаана билис туох сразу эм иин курдук химиялаан курдук дии. На самом деле это обычный морковь, капуста, сүөкүлэ. Аха. Ол ону били холбуйар уонна буоллааны түргэнник өй боростуойдук эттэххэ буоллааны туох. Оҕо оҕону төрөтөөт даҕаны дьэ ол көмүс чыычаахпытын диэбит курдук да бороһуогунан аһатабыт да. Ууга уурайаммыт дии бороһуок үрдүнэн аһатабыт арыычча борбуйу бороһуок хааһы сиэтэбит оҕолорбут холобура мин оҕолорум баран кулааттахтара дии. Куттаммаккабыт тоҕо эрэ иһиэтэбит дьэ. Диир ол оннук курдук бу иһин функциональнай питание. Сөп уонна доруобуйабыт туохтан тутулуктаах эбии астан уонна хамсаныыттан, хамсаммаппыт, олорорбут да ыарыыбытын бэйэбит оҥостор эбиппит хамсаммаккабыт уонна уу ууну испэппит дьэ баара ууга ол буор босхо да холобура тыаҕа биһиэхэ уу босхо буллаайбыт мусулда ону оргутунан ону иһэрбит дьэ биһиэхэ улахан кыһалҕа эбит да ол онтон сылтаан холобура хайаабат эбиппит биһи сыыйа баайы ыарыһах буолар киирэн барар эбиппит сөп тоҕо диэтэр буоллаҕына бу клеткаларбытын организммытын сөпкө аһаппаппыт ол дьэ туһата уох били куттах куттах эрэ уйбааммытын диэбит тоторор суохтан аһыыбыт тоттубут бүттэ диэн курдук туһатын эрэ туһата суоҕун эрэ өссө наадыйбаппыт. Ол курдук сыыйа баайы маннык клеткаларбыт мөлтөөннөр, доруобуйалара алдьанан, клеткаларбыт боростуой буоллахтарына, ткани диэммит боростуой буолар эбит. Бу маны холбуубут да манна ханна түгэҕин чикинаанынан манна бара турдун диэн. Баар онно буоллаҕына ткани эбит боростуой буоллаҕына органмыт дьэ хайыыр эбит разрушается, алдьанан киирэн барар эбит. Ону булааны биһиэнэ клеточное питание диэн түргэн баайы клеткаларбытын хаачыстыбалаах иҥэмтиэлээх аһынан аһатабыт. Оччоҕо булааны клеткабыт тупсар, ткани тупсар, ткани тупсаҕына органмыт тупсар. Синник үлэлиэхтээх. Аптека эмэ буллаҕына хайыырый? Симптом эрэ ыларбат да дии. Просто убирает симптом, а причинатын хайаабат. Вот. Онон дьэ бу аспыт оннук. Клеткабытын аһатар. Клеткабыт буоллаҕына мин билбэт этим. Эһи билэргит эбитэ дуу суоҕа. Клеткабыт буоллаҕына хас биирдии сөкүүндэҕэ 25 миллиард этэ да. Аха. Өлөр эбит. Бэйэтин курдук үөскэтэр уонна маннык дьэ туохпаҕа барар эбит процесс. Ону доруобай клетка доруобайы, куһаҕан клетка куһаҕан. Онон холобура клеткабыт сөптөөх аһылбат буоллаҕына ол курдук дьэ сыыйа-баайа хайыыр. Чэ итинник доруобуйа туһунан туох бөҕөтө баар. Билбэт, мин холобура билбэт этим лимфоузлы диэн баар. Кровоток диэн баарын билэбин, лимфоузлы диэн баарын билбэт этим. Холобура. Ол онтуга лимфоузлыбыт булан бу алларааттан маннык тахсан били өрүс курдук, сүүрүк курдук да, холобура маннык каналлардаах эбит уонна маннык тахсан курдук эргийэн барар айылҕалаах эбит игин диэн билбэт этим холобура. Ол иһин онтукайбытын ыраастаабыт, уу иһэр эбиппит, онтукайбытын сүүрдээрибит, хамсаныахтаах эбиппит. Ону, ону гыммаппыт, онтукайбыт бүтүннүү застой буолан били уубут уу турар уу сытыйа бытта. Сытыйа хата-хатаан баран били бүтүннүү маннык ньаҕай буолар бытта. Оннук буолар эбит, ол лимфобут. Дьэ уонна ханна эрэ тиийэн били маннык опухолевые образования онтон иһин көстүөн Уонна паразиттар диэн ола билбэт эбиппит. Паразит буоллаҕына киһиэхэ сүөһүтэн араастаан. В виде грибков, арааһына чиэрбэлэр, көрдөххө наһаа ынырык. Тиистээх диэн тииһэ уох диэн, харахтаах диэн хараҕа уох диэн, уһун диэн кыра диэн. Ол былааны барытыгар баар этэ. Аһаа, биһиги буоллаҕына доруоһа иибит, килиэп сиибит, саахар сиибит минньигэс. минньигэс бүттэ все уже отвлечен на паразит. В виде плесени. Онтуойум булаа тэллэй-тэллэй курдук хайыр эбитий үөскүүр, эмиэ бэйэтэ микроорганизм булаай, үөскүүр споратын ыһар бүтүннүү манна бараалар. Вот, ону ыраастыыр. Бу манна высшие грибы бааллар дии. Высшие грибы ол тэллэйдэрбитин, паразиттарбытын били өлөрөр диэбит курдуктар дөйдө эспитин хайыырый оксиген манна бар. Бу балар була ыраастаан таһаараллар. Уопсайынан испит үөспүт бүтүннүү кир, мусор. Наһаа ынырыктык аһыыбыт, онтуйбутун кыайан таһаарбаппыт. Да уус тэппит, химия бөҕөнү сиибит, эмп бөҕөнү иһэбит, онтуйбут барыта манна олохсуйан туох буоларый? Шлак токсин буолан бүтүннүү манна хайыр. Ону дьэ хайдах эрэ гынан оннук токсиннары куһаҕан химияны сиэбэккэ эрэ хайдах эрэ гынан үчүгэйдик аһаан, элбэхтэ хамсанан, элбэхтэ ууну иһэн сылдьыахтаах эбиппит. Вот. Отону биһини дьыссаат саҕаттан оттон зарядка туһалаах иннин үөрэтэллэр даҕаны холобура биһиэхэ өйбүтүгэр оннук буолбутта. Дии. Вот дьэ итинник бу онтон булааны дьэ бу Ильев кэнтэн бу акцияларбыт киэһээҥҥи аһылыкпыт тиийэн кэлэр ыраастыыр, хайыыр, утутар киһини. Аны киһи буоллаҕына бэйэтэ да билбэтинэн стресс бөҕөнү ылар эбит ньиэрбинэй систиэмэҕэр да. Этэбин димэх аҥардас биир новостины көрдөххүнэ сөп буолаҕа диэбит курдук. Ти билигин билиҥҥи передачаларбыт барыта куттал маттал ити иһиннэ бу хайынна ити буолан эрэр бу буолан эрэр диэн да ити буолбут бу хатаммат бу табыллыбат диэн туох даҕаны позитивнайы кэпсиир туох буолбат да. Аҥардас телевизортан даҕаны киһи стресс. Онтон үлэбитин санаан, онтон семьябыт, оҕолорбут, кыһалҕабыт, кредиппит, ипотекабыт вообще кошмар. Киһи билбэтинэн олох маннык ыгыллан хаалар эбит. Аны ыгылла сылдьар киһи бүтүннүү маннык туох помог бile ньиэрбэ. Вот. Онтуойбутун наһаа үчүгэйдик утутар бу. Утутар уонна маҕан капсулаҕа буллаҕына хаама үчүгэй диэн мелатонин диэн гормон баар э. Гормон счастья радости диэн. Киһини ол гормоммут буллаҕына Ити Максим Архипов бырааспыт этэринэн, шишковидная железа диэммит сааһыран истэхпит аайы үлэлээбэт буолан иһэр, мөлтөөн киирэн барар эбит. Ол иһин не вырабатывается он мелатонин диэн биһиэхэ уонна буоллаҕына мелатонин вырабатывается били наһаа үчүгэй хаачыстыбалаахтык утуйар буоллаххына, туох да маннык уот суох буоллаҕына, тыас-уус суох буоллаҕына вырабатывается эбит. Даже кини этэр дьэ маннык ити телевизор и маннык күөх лаампата баар бытта. Аһаа, маным тыган турар ди сып-сытыы күөх уот, кыһыл уот. Ол ону иин бартын арааран дьиттини. Олох пол, аха, полностью хараҥаҕа туйахтаах үһү айылҕатына. Вот. Ол ону оҥорорго үчүгэй баай. Туох да туһалара хара баһаам үһү. Кэпсээтэххэ, мин былааны туох даҕаны медик да буолбатахпын, учуонай да буолбатахпын буоллаҕа дии. Бэйэм хайдах тугу билбиппин, көрбүппүн, истибиппин туттубуппутун кэпсиибит сөп. Чэ, итинник продукцияларбыт элбээн иһэллэр, онтон бу детскай кэлбитэ, детскай буоллаҕына манна бу элиэк курдук, син биир гынан баран манна энергетиктара суохтар. Манна энергетик паргуарана диэн зеленый кофе, бакупа маней, йорба мате диэн түөрт энергетик бар. Кордицепс эмиэ киһиэхэ наһаа энергияны биэрэр. Ол иһин били аҥардаан иһэбит таблеткалаахтар, сүрэхтээхтэр, сэрэнэммит да. Аха. Онтон былаана манна оннук суох. Манна полностью били туохтар бааллар. Адаптоген уонна фитонутриенты диэн. Ол иһин былаана саастаахтар, давлениелаахтар, иһин бу мантан хаҕалаан диэн сүбэлииллэр. Уонна бу перекус курдук эмиэ үчүгэй баҕайы. Флора туох суох курдук буолар. Оҕо оҕо наһаа үчүгэй. Бу былаана дьэ кэнники кэлбит чайбыт Реченер 8 диэн бу противовоспалительный антивозрастной диэн. Оттон бу кэнники кэнники курдук үчүгэйдик били туох иһин отзыв иһин буо пока иһин кэлитэлээн эрэллэр. Биир саамай билэллэрбит бу Илиэп, Акселер уонна Great Kids. Да, бу булааны отщелачивающая вода. Ага, бу эмиэ кальцийдаах. Бу булааны иммуне диэн эмиэ сок курдук буолар, натуральный сок курдук. Туох Чэ, манна ол хаамай сыаналаах туох диэн баар буолла. Пептиды молозин диэн баар. Маны туохха бу коронавирус турбутун кэнниттэн оҥорбуттара. Аха, наһаа үчүгэй бүлүүлэр дьоннор дьаҥҥа айы наһаа туһаналлар. туһанар. Уонна после ковида, до ковида усни иммунитет ааты тардалар иммунне. Эмиэ наһаа феминины самтанна. Сыворотка для кожи, манна ягоды годжи индииллэр. Онуттан хайда эрэ көрдөххө сыаналаах баа курдук. 5000 диэтэх сыаналаах буоллаҕа дьэ холобура да. Оны иһитэ кыра баайа курдук иһин. Ону буоллаҕына били инчэҕэй сирэйбитигэр биир капляны туттуохтаахпыт. Уонна буоллаҕына мин анаан-минээн Летуаль туһугар маннык курдук сывороткалары киирэн көрбүтүм 10 тыһыынчалар. 11 тыһыынчалар. Ону тэҥнээн көрдөххө туох баҕай нормально. Уонна туох чахчы олох били именно для лица диэн буолбатах, для кожи. Маны буоллаҕына Майаҕа пролежинга биир бабушкаҕа наһаа үчүгдүк туһанналар кэнники. Олох хаһа даҕаны ылбыттар дии дуобаттан кэлэннэр. Ээ кимтэн Яныттан. Онон туох баар бааска барытыгар үчүгэй. Вот, итинник кылгастык уонна ото билигин доруобуйам этэҥҥэ тутуу хайда эрэ гынан туора обследование баран өссө убедись гыммыт киһи симптоматически туохтаан уруккум курдук туохтаан түмүк курдук доруобуйам өттүнэн барытын этиим дии мин урут наар дьайым ыалдьарыттан алтыам билигин этэҥҥэ Сэниэм суох этэ, эниэлээхпин. Наһаа да утуйар этим олох. 11-гэ ылыы. Оҕолорум барахсаттар уһуктан баран кыра сылдьаннар эбээлигэ эрийэннэр эбээ биһи маамалаах паапа хаһан туралларый диэн дьиэ утуйар этим. Төһөнөн уһуннук утуйдахпына дьэ ол сэниэлэниэм диэн хантан уһуктаан ону ойунту турбаммыт курдук турар этим. Ол айыкка диэбитинэн олох туран кэлэҕин дии. Оннук буолааччы. Ол онтугум билигин этэҥҥэ. Уонна элбэхтэ хамсыыбын, тоҕо диэтэр була тобугум оттон уруккум курдук наһаа хайаабат, беспокойа гыммат. Аха, уонна булаана туохтаах сиһим постоянно быстан хаалар этэ. Түөрт оҕолоохпун, үс кэнникилэрим эпидуралкалар, кесаревтар. Ол хайыыр быһыылаах этэ. Сиһим ыстан хаалар этэ, онтуйум этэҥҥэ. Оттон билигин, конечно, наһаа күүскэ нагрузкаланнахпына хайыы биллэрэр. Уонна манан олох кытта кырдьыбыт дьиэ курдук туохтаа этэ. Айаннаан иһэн улахан массыынаттан, ураа массыынаттан оҕуһа дьон сууллубутум, Орскай түстүм. Аха, онно онно улахан травмалаахпын, ону көрдөр бириэмэтигэр көрдөрбө ол курдук оһон хаалбыта. Аха, оҕо тоҕолоҥнуу дьоннук оһон хаалбыта, онон уже сылдьыбыта манна. Онтуйум оттон билигин эмиэ этэҥҥэ, тобугум этэҥҥэ. Ыйааһыным буоллаҕына, муҥутаан 19 киилэни бырахпытым. Муҥутаан. Онтон бу карантиҥҥа олороорубун эбинним кытты. Ону это честно этэбин. Киһиэхэ эн биир хамсааһын наада эбит. Эн биир хамсыыр наада эбит. Тыбыс тымныы дии. Быйыл көммүт сүрэҕэ буохха барыта туох чиэ курдук тымныыга хаайтарбыта буолан да ханна даҕаны барарым уо үлэм бу дьиэ дьиэҕэ олорон эрэ төлөпүөн көмпүүтэр ону буоллаҕым аһыыһыында дэриэбинэҕэ ол иһин кыратык эбинним гынан баран платьебар баттым чаҕата наһаа оннук хайаабатах эбит. Вот. Уонна доруобуйам өттүнэн итинник. Оттон доруобуйа тематын халкыы буоллахха, Зибер билигин тыл биэриэхпин баарабын. Гуля. Маннык биһи хайаабыппыт. Өссө маннык кутталлаах миэхэ страх. Инсульт диэн. Тоҕо диэтэр биһи паапабыт аймахтара барыта эдэрдэригэр охтон хаалаллар. Биһи кыра сылдьаммыт биһи тулата биһи тулабыт кыра паапабыт да бүтү олордохпут аймахтар баран биһи тулабыт инсуллаабыт дьоннор да эһээбит да эбээбит ту аахпаппыт кыһалҕабыт оннук кыһалҕалаах этибит тоҕо хайдар буолуохтаан курдук оннук оччолорго онтон улаатан баран Хайдах эрэ орто сааһым чугаһаата, охтон хааллахпына бачча эмиэ чүөчэ инсулуурум чугаһаата диэбит курдук даже охтон хааллахпына миигин хайдах көрөллөрүй, бачча эмиэ чүөчэний диэбит курдук даже оннук санаабат киирээччилэр. Оннук буолан аттарбытын оттон бу оттон онтон хаалычы бэйэм историятын кэпсиэҕэ. Манна турар экран. Гулябын, бары кэпсээбитин курдук. Бииргэ төрөөбүт эдьиийинэбин. Так, это мин историям диэн эти китиярга кэтэрин курдук ары кинилэргэ ыалдьыттыы барарга ыарахан баайы. Хойукканы утуйаллар. Ону киһи куоракка манна олору үөрэммит билээбит киһиэхэ Арай дэриэбинэ тахсыбыта күн аҥаара утуйаллар. А так куоракка буолаатын буолта хаса да эрдэ турдаххына биирдэ барытын успуйдугун. Ол курдук кэлии бары уонна бэйэм өттүн эмиэ оннук хамсаныылаах оҕус киһи этим. Эрдэһит баҕайыбын этим. Ону тыа батаха эрэйдээх бар. 11 утуйаллар, 12 утуйаллар игин. Онтон арай да биир сайын тиийбит этэ атын Дьэ ол сайыны быһаара сылдьан кэпсиир. Ити бэс ыйыттан дии, бэс ыйыгар сылдьан булбутум буолаары. Аха, ону сылдьан этэр, маныгы буллум, маны буллум дии көрдөрө кэмэн, а дьэ эмиэ эби тугу эрэ булбут диэн аахайбатын хайаабын. Онтон күһүн август ыйга дьэ ол булбуска ыламмын бэттиҥэ таҕыстым, ону арай дьэ арай кыыһым дьэ сарсыардаттан дьэ туох да хамсаныы бөҕө дьэ сууйан да талыбыраан талыбыраан киирдик таҕыс таҕыс үлэтэ хамнаһа бөҕө ол курдук Энергия бөҕөтө буолбута дьонтон арай ол иннинэ булуна өссө биир эдьиийбит Өспүөсэ Нида маннык куоракка баар ол саастаах билигин ол ол бу иннинэ бу компания атын эбит Баба Тора Лайт диэн эбит ол ону порошогун иһэ дьүт ону миигин истиэбит оо дьэ миэхэ туох да көҥүллэммэт дьэ быраастар бабатын буолаллар онтон все-таки дьэ иһин би бэйэбэр тиийэн кэлбитэ онтон дьэ ары пиано көрө сылдьаммын истэбин көрөбүн хайыбын онтон дьэ саҕалаан бардыбыт Саҕалаан баран биир кассанан түөрт гына аҥаардаатыбыт. Ол курдук дьаарайыахпын хамсанар, имсэнэр буолан барда, отёгум дэлби түспүтэ. Ол сайын аҕыйах ый иһигэр адьас 5 киилэни бырахпытым. Үөрүү-көтүү бөҕө 91 киилэтим оччолорго. Онтон 85 буол, 86 буоллум. Ол курдук ырыттым ырыттым. Онтон дьэ били пандемия диэбит курдук буолбутугар эмиэ туохтааммын Син все-таки ыйааһыммын туттум, но билигин аҕыан ситтим. Аҕыан биэскэ түһэн баран дьэ ол аҕыан ситтим. Ол курдук бу кыһыны быһа уларыйбата түспэтэ да, тахсыбата даҕаны. Ол курдук мин да ырыахпын баҕарбытым үрдүнэн дьэ ол оннук да хамсаабат гынан баран тутар эбит зато киһи ыйааһын. Эн олордоххуна хайаатаххын хаҥа диэки олордубу хайаатыбыт диэн. А так историям буолтан ити кэпсииллэрин курдук ити бэйэм да оччолорго саныыр этим инсульт диэн санаа миэхэ вообще өйбөр да киирбэтим. Давлением үрдүк, 190-ҥа сүүрэ сылдьаҥҥын давлениен таҕыстан киһи билбэт буолар эбит. Дык курдук буолан баран дьаан туҥдук ыдьыбат баты сүөй баҕайы. Онтон дьэ биирдэ ол иһиртэхпин сүөй син биир сиидэн ылбыта дьэ. Тымырым быстан улаханнык тохсулламмын ырбыт убааҕа операцияламмытым. Ити Саҥа дьыл иннинэ оччолорго уолум икки хаастаах этэ. Кыыһым аха оччолорго икки хаастаах уоллаах. Это баар Ол курдук сатынан муҥнанан дьэ икки ыйы быһа быһытаммын иһин балаһаттан тахсыбытым. Ой, страшный врагу не пожелаю. Сознательно сытан эрэҥҥин кыаммат дьэн дьаабы буолар эбит. Илиигин да кыайбаккын, даже сырааны да билэҕин баргын кыаммаккын. Аҥарын барыта иирэн бара сылдьар, сыраанын барыта саккырыы сылдьар. Ону кыаммак, санаа соттубаккын, хайаабаккын даҕаны. Эгэ эргийэн да, дьэ биирдэ тураарын дьол сууллан түһэммин сүрэхтэрэ хайыппытым диэн. Онтон дьэ ол курдук балыыһа наһаа сытан оҕо остуоруйа ааһар күн дьыл ааспыт этэ дьиэбэр таҕыстым. Тахсан бараммын синтэн хаамарга тураҥын гиперопека диэн уох этэ. Барбыттара балтыларын бэйэлэрин смелаах буолан баттахтара дии. Киһи баҕа санаата диэн баар эбит. Хаамай күүскэ мин туохтаабыт туохтан баҕа санаам турбут хайаабыт киһи мунуттан хаамай күүс көмө буолбут оҕолорум этэ. Диэн онтон дьэ бу ити утуйаарын кытта мин истим хайаатын давлением нормально буолла хамсанан киирэн бардым. Бастаан иһэрбэр, конечно, одну четвертую испитим. Бу маны. Одну четвертую испитим. Аспын ол курдук аччаппатаҕым. Оттон, конечно, онно син көрүнэ сатааммын эмп бөҕөтө. Быраастарга бара-бара тиийэҥҥин уочараттааҥҥын да көрдөрөҕүн хайыгын. Сарсыарда биэс таблетка, күнүс аны били биэрэр туохтары барыта гипотензивно барыта ииттэтэр туохтатар били отектамматын диэн. Ону иһэн бараҥҥын куоракка сылдьаргын наһаа эрэйдээх, давлениелаахтан бэйэҕэ тутулуктуу ииттэрим диэн тугун Ону куоракка сылдьарга, конечно, эрэйдээх баҕайы. До того я бүппүтүм, что хайа маҕаһыыҥҥа, хайа тэрилтэҕэ туалет ханна баар. Адьас маннык өйгө батын тута сылдьаҕын. Дьэ, онтон онтон кэпсиир. Дьэ ол оннук аһардым, сайын уже тиэммин биир да балыһаҕа сылдьыбыппатахпар инбэлииппиттэн таһааран испиттэрэ. Икки оҕолоох маамаҕын диэн иҥнибэтэхтэрэ. Хытыам да, дальше билии барбытым. Үлэлии сылдьабын билигин. Билигин икки физическэй үлэлээхпин. 18 школаҕа уборщицалыыбын. Научнай центрга эмиэ физическэй үлэлээхпин. Билигин киһини солбуйаммын эмиэ ол пандемияны олорор чүөчэни солбуйаммын эмиэ уборщицалыыбын. Ити иккиэннэрэ уонна үсүһүм диэн бу баар. Бу манан дьарыктанабын. А так дьиэбэр семьябар туһаммытым диэн Ол улахан кыыһым ити олорон Лида көрөбүтүн. Оччолорго наһаа улахан анемиялаах этэ, оскуолаах дьоннора, онтотун подростковайга көрдөрөр дьоммут билбиппит. Ол анемиятын, конечно, долгуйуу туох бөҕөтө буолбута. Аж до переливания крови пойдете диэбиттэрэ. Эн тоҕотун испиппит туһалаабатаҕа, онтон студенныы барда. Ол күһүн уже маны иһэн саҕалаабыт буолан, биир ыйынан дии аналиһа уже көммүтэ, анемията ааспыта. Оччолорго кини наар кыыһыра сылдьар, наар тоҥо сылдьар дьэ маннык сабынан баран олорор, кими да истибэт, кими да көрүөн баҕарбат. Арай дьон көрдөхтөн наһаа кыыһырымтаҕай баҕайы настроениета оо саҥарбат, иҥэрбэт. Онтон дьэ уже атын биир ыйын. Онтон устудьуоннаан кэлбитэ биир ый оннук ньирэҥҥэ олорон бэркэ үөрэммитэ. Ол тухарытын үчүгэй баҕайы эбит диэн аатын тоҕо диэн устудьуоннардаах дьон бэйэҕэ күлэр. Устудьуоннар бэйэ сүгүн аһаабаттар. Батта. Тугу аһыыллара доширак. Натуральный сок иһэппит. Хаһан ол тугу испиттэрин. Ол биири иһиэхтэрэ. Билин даже онон көрдөх оскуола киидэ буолан көрөм адьас кола уонна доширак оҕолор. Остолобуой аһын аһаабаттар. Итинник онтон аны биир оҕолоохпун. Алик Ол уолум буоллаҕына первый кылааска ынырык атаах оҕо этэ. Сор муҥун бөҕөтө бу, бу оҕону билигин били туохтаан бараммыт МПК туора диэн баар дии Аха ПМПК-лаан бараммыт атын оскуола көһөрүөх диэбиттэр. Оччо ыраах сордообут учууталын дириэктэри кытта охсуһан диэн, физкультура учууталын кылааһыгар хатаан диэн Паартан ыгы үөрэммитэ. Онтон кини истэ сыл аҥарынан. Дьэ Олимпиадаҕа кытынныбыт туохха настроение көннө. Алика бери манна иди сюда. Бу мин оҕом саамай көмөм, көмөм, тонометр бырааһым. Икки оҕонон икки көстөрүм здоровьебын тэҥ көстүбүт оҕолор. Где? Что ты пьешь сейчас? Какой продукцию пьешь? Бу төрдүс класс оҕото. Бу бу сайын бу кыс устатыгар баччалаат. Кылаастарга хамыахтар. Таба. Ууну испэт этэ, ууну иһэрдэ эрэйдээх паайбыт этэ гынан баран, бу бэйэтэ ууну иһэрдэр. Аха. Били сухой вытяжка буолбатын били курдуллан, оботторуллан, оҥоһуллубут вакуумнан оҥоһуллубут буолан син били кураанах иһитэх киһи утатар дии. Ол курдук иһэрдэр. А так уонна буланы икки сыллааҕыта бу маны ити инстаграмҥа таһаара сылдьыбыта. Манан хараҕар маннык туох тахса сылдьыбыта. Туора хара мэн курдук. Грибок диэбиттэр туохха баран көрдөрбүппүтүгэр. Ону баара бу үс күн испитэ. Ити нэдиэлэ иһинэн испитигэр бу манан буол харата манан ааһан Ол харата буолан маннык гемангиома кыратын курдук үллэн таххарда уонна маннык кытара, онтон хараарар. Онтон эмиэ чарааһаабыта курдук буолар, онтон эмиэ тах. Ол оннук сайыны быһа били туохтаабыппын кытта КБД-га бара сылдьыбытым. Онно даже көрө да барбатахтара. У него грибок диэбиттэр. Уонна дьэ ол кэлэн баран, аа дьэ сиэллэр дьон иһэрдэн бараммын испитэ. Маҥаныттан куттанан испэт. Били түргэн бааты утутан биһэр. Күннэри компьютердахтарын, телефоннахтарын наада буолар. Ону оннукка тиэрдибэт, сразу утутан биһэр. Онтон ол иһин бу маны ол үс күн адьас точно испитэ. Диэн детскэй оттон сылы быһа испиппит. Детскэй уонна Лида били үөрэнэр кэмигэр, очень үөрэнэр сылдьар кэмигэр күүһүн күүспүнэн да сыгалаан да биэрэр этим. Сумкар тахарыт, ол хаһан перекустаан ылан иһиин диэн. А так бу бу маны мин эрэһэбит. Дьэ антивозрастной били эдэригэр түһээригин. Наһаа үчүгэй, амтанын наһаа сөбүлээтим. Конечно, ынырык краскалаах эбит. А так маннык киһи маннык ыскаатыргын түстэҕинэ аллахай дьүһүнэ онно хаалан хаалар. А так киһи маннык тылыгар иһин хаалбат эбит. Куттаммакка киһи иһэр тылы. Куркумин да. Ага. Хойуу үчүгэй баамтаннаах. Я бы не сказала, что прямо это куһаҕан диэн дии. Бу буоллаҕына уу ууну састаабын туһанар. Бу бастаан бу маннык тахсыбыта. Бу ыйдьа сылдьарга удобнай баҕайы эбит. Тоҕо это биир стикери биир, биир литр ууга дии. Мин биир литр ууга кэрэтим. Стикер, стикер маны. Бу буоллаҕына, бу буоллаҕына бу туох тоҕул битэмииннээх, тугу тугун калийын, магнийын элбэтэрдин ааттыыллар эбит. Хлордаах ууга барбат дьин сөп. Ол ата булан мин маны холоро биир колпачогу маны биэстээх литра кутан биэбит. Кыраан да буута буоллун те. Кутан уонна күнү буолан. А? Ох, ата иккен составтары биирдэр гынан баран. Бастаан маннык оҥоллубута. Бу иддэх дьэрпэ үчүгэй баҕайы. Аха. Маны бу аха анараа структура чөчөлөр инньэ диибит. Ыстакааннар туохтаан баран маннык иһэ өйдөбүт Бу ааннаҕа ааннаҕа баар маннык хатыга. Ыйытыахпытын сөһө. Бу булата иммунаны буланна мин почти үс ый тохтоппоккобун. До того истиппит этэргэ дылы кэлин эн ис мин истиирдэр булуохпута дыл. Наачы сыттаах. Онтон уонна бу дьэ красотаабыт. Мин маны туттах дьон билигин февраль ыттыналар. Ара көрдөххө дии бу биһи курдук балтараа балтараа хос сирэйбитигэр тиийэ хоп курдук гынан баран бастаан туттарбыта, конечно, сыыһа туттар этибит. Кураанах сирэйбитигэр онтон була маны хаса да уунан баран инчэҕэй сирэйгэр биир каабылын маны ыһар эбиккин уонна олоҥ куттан бэр. Туох да наата уохун. Үчүгэй баҕайы. Дьэ маны билбэппин маны хакаастаабатаҕым. Бу Бу инстаблог невидимая печатка. Арыы курдук аһагир. Ээ, сибитиин дьигэбэҕэ. Бу маннык. Защита. А так вот... One час защита. One час. Судан көмүстэххинэ баран хаалбат да. Барбат үһү. Отеки бу мантыйбытын биир стакан муруйабытын. Холмада литр ордуга. Полтора литра. Мана 15 штук. Бу пластик. Пластик надо. Бу пластыры мин личнэттэн бэйэм туттан көрбүтүм, ардах сыттаах эбит. Маны маннык ото бу улахан баайда. Ону кырыйан баран маны холостубут. Манан то маны сыттаҕын, то маны сыһыарамаан, ханан ыалдьа сиргэр диэн. Уон чаас аха. Ону Дария кэпсиэҕэ. Дьэ уоннаттан туһаммыта диэн кыыһым туһаммыта бу ааспыкка Били син биир все-таки менструациялар кэлэн хатыгыаччалар эбит оҕолор. Мин ону умнан Ону да маны сыһыараммыта, уонна аҕыйах күнүн чааһын үчүгэй буолла диэбитэ. А так ол мин билигин сүһүөҕүм да тугум да пока улаханнык өйдүбэт. А так уонна бэйэм Бэйэм ол бу манан эрэ муҥурдамматым мин ол курдук өссө үчүгэй буолаары мин систэргэ сырыттым ити инстаграммар таһаара сылдьыбытым биэс күн саҥа дьылга каникулбар тутта сылдьыбытым иглукаловня сырыттым уонна бу кэлин остеоннарга сырыттым барытын туһалаан туһанаарым комплексно комплексно туһанаарым сөп ол То аны мин аэробика хаалла. Уонна мечтам дьэ хаҥкыга турарым эрэ хаалла. Билисипиэти былырыын тэбэргэ үөрэммитим. Адьас аҥар өттүбүн аккаастаабытым. Били атаан адьас төрүт өйбөр киллэрбэппин. Хайдах оннук кыамматаҕым буолла диэх диэхпэр дылы. Уонна именно оҕолорбуттан тоҕо тохтоотум бэйэм эрэ испэппин диэн. Мин лично маннык диэн туохха тиийдим. Моя жизнь это моя, мои проблемы диэн буолбатах. Тоҕо мин именно биһини биһиги ыарыыбыт инсульт ыарыыта кровенорбут сосуд ыарыыта генетически диэн эбит диэн. Ол иһин будущем мин оҕолорум мин я не хочу, чтобы мне сиэннэрим өссө какие-то больные с чем-то родились диэн уолбар диэтэбин кыыспар диэн. Инньэ диэн туохха ол иһин тугу да хайаабаппын. Барытын тугу сиибин барытын оҕолорбор сиэтэбин. Уонна отзыв диэн үлэлиир үлэлиир бииргэ үлэлиир тетям ол Светлана гардеробка үлэлиир кэлэр да кэпсиэхпит кэпсэтиэхпит маны эдэр сылдьан били кылык тахсар дии киһиэхэ оҕо этин хаһан тахсыбыт эбит суолта баар эбит онтукайа буоллаҕына кинини ман тахсан иһэн түспэтэх эбит аллараа иһитэ үүммэтэх онтон маннык иҥэн баран сылдьыбыт ону били эбээ аһа эбээ буолан баран сиэннэрин куттуур эбит сиэннэрин куттуур эбит били зуб били утуйбатахтарына хайаабатахтарына игин киһи көрдөрдүтон били оҕолоро кин кутталлар оҕо оҕо буолла оттон маннык маннык уутуйаллар эбит уонна хамсына буолбута саахаран нормальный буолла диэбитэ Тииһи. диэбит, баба я тут покажу диэбитигэр, дьэ покажи диэн буолбут. Ону аны маннык гынан баран аара көрбүт киһим суох диир. Онтон маннык ол дьэ сиэпнээ көрөн көрбүт киһи маннык аллараа миэстэтигэр түһэн хаалбыт. Үөрэнин. Бу такын 69 Светлана Дмитриевна. Бу фотография ыйдаабыппыт. Уонна булатын ол бииргэ үлэлээбит дьүөгэм Анна Тагирова диэн ити Инстаграмҥа эмиэ оҕотун хаачыстыбатын таһааран ыытыбытым. Бииргэ төрөөбүт быраатын оҕолору ол бииргэ төрөөбүт быраатын туберкулезтын уонна киитэ туберкулезтын өлбүттэр. Ол оҕолорун кини били детдомтан эргитэн оҥороллор эбит эрэйдээх баайы. Ол оннук процедураны ааһан дьэ ол оҕолорун бэйэтэ ылбыт, үһүс оҕотун чараан ылбатах, били кырата бэрт буолан ыалдьарын буолан биэрбэтэхтэр. Онтон тута сууттаһан былырыын сайын ылбыт этэ. Наһаа ынырык кырабыт, адьас күп-күөх Мин көрбүтүм ол илдьэһиттэҕис, хаампат да хайаабат этэ уже биэстээх оҕус. Онтон ол дьэ сыл аҥара иһэрдибитэ булан. Дьэ онтон настроение бөҕө дьэ уонна дьэ саас хаачыстыбын укпута, э сайын тиистэрэ уларыйдылар дьэ. Бу алта сааһыгар биирдэ дьэ ол нормально дьэ тииһи улаатан дьэ үөрэр буол. Блин оҕо курдук нормально уонна бастаан саҥарар хараҥа да хаҥарбат курдук этэ били биэстээҕин киһи Хайдах дьэ бүгүн саҥа саҥа синиэр уруна маам маам эрэ диир оҕо. Дьэ сымаҕан начаас уже атын оҕо буолан кэлбит. Онто итинник уонна это ол биир товарищ Ага, бэйэтэ буланар женскийгэ улахан проблемалар. Онтута тын ааста диэбитэ, врач не поверил диэбитэ. Ол тугун батын илдьэ суохта, конечно, нучча нучча баты эбэтиннээн баран, кэнники хаста онтон эппитэ, я пока лучше промолчу диэбитэ. Уонна ол төбөтүгэр баар кыстаата эмиэ үчүгэй буолбут. Операцияланыахтаах дьаһанна куттанар этэ, конечно, бile оҕолорун да кыралар диэн. Улахан кыыһа ол иитиэх ылбыт оҕото үһүс кылаас. Билигин эмиэ мин саҕа уҥуохтара оҕотун биэрэриччэ. Так ол икки кыралар үчүгэйдэр. Уонуттан Бэйэм результатым диэн оттон көрөрүм курдук бу. Этэ-этиҥҥэбин, давлением, конечно, ага, баттаҕым буланнар бу. Муус маҕан баттахтаахпын. Онтон булана били парикмахерга ыбыттар постоянно парикмахерам парикмахердаах моччуларга. Ону олорон у тебя вот волосы черные растут диэн Били хатыр бэйэм эҕэлээх бааны эппитим. Нет, сидела падла, чтоб скрасила, не хайа. Онтон ону пиара эттэ, баарда. Ону тиһэгэ парамахан мине диэтэ диэтэ. Дэ күдүк дүмэт өгөрөн көһүн буоҕата. Кэчи онту көрбүтүн. Ону бу билигин манны көрдөхөтө син маҥан курдук дьоннор хараабыт. Только өйдөөн көрө дьоннор анныга билэллэр. Кэтэҕин ыйым бар хараабыт. Вообще муж мама. Абсолютно нормально. Ону билигин более сире бу тоҕоронон гынан баран иитинэн билин харааттан Ону били манан манан быспыт сирдэрэ бу икки операцияны били манан быспыттара. Ону манан хайыппыт сирдэрин манан сурааһын курдук харабыттар билин. Уопсайа по жизни он операция. Ол барыта полная анестезиянан барбыта. Били харахпар алта операциялаахпын. Кылар буолан косоглазиелаах төрөөбүтүм, улахан операциянан барбытым. Уонна дьэ ол кесарев линията. Тири операциялар буолан баран баран чисто бардым это чисто восстановление надо. Реанимация вообще страшно делать. Билин она называют. Бу коротунурдар эми манын дьэ ол операция барбытым, өз улахан операция. Медцентрда оҥорбуттара. Туох тромбоз просвет оҥорон стенд буолбатах бу маннык аһаннар оҥорбуттара стентирование туруорбатахха тоҕотор аҕа барытын сабыллар эппитэ ничего оҕолоҥҥо хаттым онтон дьэ ол били бу аҕалатын барыта били аккаастаммыт буоллаа дии кыаммакка дьэ автобус кирииттээх барды ону уларыйар буолан биирдэ өйдөөн көрбүтүм бу куораттан наһаа бэркэ оҕусталар Маннык автобуһунан ааһыйан билбэт хоннум. Наһаа элбэх киһи инсуллаахтар эбит. Бу иллэрээ күн оскуолабытыгар эмиэ урут уборщицалыын үлэлээбит кыыс кэлэ сырытта. Кэргэнэ баара отут бүттэ. Эмиэ инсульт. Бу итэҕэйбэтэҕэ. Аргыны да туһунан эмиэ сүнэ табахтарын табахтыыр. Аргыныттан билбэтим диэбин. Мин лично уонна бэйэм ытык табахпын бырахтым. Мин балай улаханнык куттаспыта. Табахсабын билин аны просто сыҥалаатым. Оны аны хата табахтаабын тылы сыт сымар дэр. Ол ана тылары хайаан. Ол биир улахан проблема ол. Онон бииргэ төрөөбүт балтыбыт Люба. Эмиэ табаҕын бырахпыт этэ. Онон икки кыргыттара иккиэн маамалар. Ангелина кыра кыыстара ити эмиэ эмиэ маама буолаарыта. Бу дьэ маныха устудьуоннуу сырыттаҕына ол устудьуон диэн сымын аһаабакка диэн эллэп биэрэн түргүн испит эуфория сидиппит экзаменнарын экзамен Асырда этэ турар буолбут эбит утуйар баҕайы оҕото Инньэ гынан сөбүлээтэ уонна экзамен үөрэнэ хаалбыт. Бар. Бар. Нан иккиирдэн дии, куоракка такын оннук кэтэҕин бараҕын. Муну иһин үспэтэҕим, ону бу манан көхсүбүнэн бу оҕом устун. Просто кыбдыгын да диэн тарбата манна кэлэн тарба, итэн тарбаа, манан тарбаа диэн даже мастаах часааты Онон тарба бу манан иһин бу испинэн сыал булдар бу иһин бу ону за того, что олорон дэлэн тарбата тарбабын. Ону бile оҕомно буряттар кэллэхтэринэ буряттар буряттар компьютерга ол кэпсиэбиттэр. Эттэр булан сайымматтар мало барыт көрсүт. Дьэ онтон аны туохтаахпын дьэ ол ууну лиитэрэни хаса толой көрдө истэ истэ икки лиитэрэни ол эмиэ сыыһа. Ону куобатах чаатын кадыр демилэн иһиллэр. Оны гына киһи наһаа иттэр. Эбэтэр ол организмҥа уута туоларыттан бу хайдах буолар. Киһи ууну сүппүтүттэн мэлийтэрэр. Саха проблемалаах онтуппа наһаа элэйдэрэ. Ото ол бааһы түһэрбиттэр. Ол баар ол ууну иһэр кытта ааспыта. Аны маны ол бараатан да сиир арыыбар тиийэ кытта быһыыта. Манна туохтаара быһылаах диэхпэр дылы. Это обострение араастаан киирэрсин. Кому-то киирэр, кому-то булдаан оҕолор миэхэ маннык сразу не был велосипед, я оҕолору соруйбаттар Аны подругам истэн баран, мин эмиэ буолуохтум иһэн баран да утуйа хаалдым өссө. Уонча күн утуйбута. Хата били отпуска буолар. Тохторго оннук киирэр. Рано. Татьяна, Наталья Петровна партнердаах. Кини буоллаҕына оҕо сылдьан хотоолорбут иксигэ буукаҕа үлүйэн, бунан хаал үлүйэн биэстээх, үтүөтээх, бурдук үстэрдэҕин буукуйа. Онтон тотон этэҥҥэ оспут. Истэнньэн, истэнэ сылдьыбыттара эбитэ. Да биһи манна иһэн баран ол үс тарбаҕа ровно ол үс тарбаҕа. Олох тириитэ маннык хахтана хахтана хараара хараара үстэ хаста даҕаны. Уонна хаҥа тириитэ. Урукку маннык ыарыыны булан ылар. Диагноз наһаа интэриэһинэй. Аны биир чүлгэбит буоллаҕына урут уон эттэлээх саҕан пневмониялаабыт, онтуойутун осложнениелаах кэнники улааппыт билигин бүгүн отун биэһэ астматик буолбут. Аха. Маны иһэн баран пневмонияны көрөн кэлээр. Ол иһин обострениеттан куттанымыхха наада. Ол аата проблемаҕытын булар, онон үлэлиир. Аха, уонна ити эппитин курдук ууну өккө иһиэххэ наада. Уонна буоллаҕына алыс наһаа үлэ буолбат буоллаххына кыратык кыччата, эбэтэр высыпан Уопсайынан быраас анаан эмтэрин кытта куттаммаккаан диэн. Да, урут бууля буолара маннык ытыс суоҕунан иһэрсэ, таблетканы. Аны кэлбэт быраас халадыылыгар остуолуйан халадыы эм буолааччы. Билигин оттон тутуу этиҥҥэ. Ити этэҥҥэ диэн тылыттар буола хаалбыт куттанан. Результат буолмай. Сиэттэригэр таҕыстылар, тоҕонно. Кыра да таҕыста, улахан да таҕыста, муҥуттан да таҕыста, хотулаахтан тахсар. Ыраастаан маны чэпчэх көҥүл Онтуота тус катаанах уохтар эрэ тахсаллар. Үөс тааһы кыччаата, биомалар кыстаалар кыччаата сүттүлэр, псориаз буолла, иксиэмэ буолла. Чэпчэкитик результат оннуй кэллэ. Уонна буоллаҕына бу манна бу кэлэн олороллор, Тааттаттан кэлэн олорор Дария кыратык аһайах үлэһит эрэ Дария Мандарова ытык күөлтэн кэлэ сылдьар. Үтүө күнүнэн күндү бу Кыскай куорат олохтоохторун ыалдьыттара Салыы талбат ааттарыттан эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэ. Түмүн бастаан бу Элев 8 диэни бу манныгы иһэ Инстаграм хаһыаппытын көр утуйаарыбын онно көрдөхпүн мааҕын Туйаара хиэрэ платьялаах маннык ойоҕос иннинэн турара ойоҕос турар ыытааччы баста дии ону хайа боростой баайы бэйэм курдук дэриэбинэ дьахтара турар эбит тугу буруйар эбитий диэммин аахпытым онно шибат пост суруйбут этэ бу эле восемь туһунан Ол онтон дьэ телефонун нүөмэригин баар этэ, онтон сибээскэ тахсыбытым ити 16 сыллаахха күһүн этэһэ. Оччолорго дьэ мин, мин бэм идэбинэн бэтэринээрбин, вызывной, холобура бу билигин массовай төрүөх буола турар, һылгы даҕаны, ынах даҕаны бараҥҥын онно икки чааһы быһа холобура инчэхэй тымныы хотоҥҥо ынаҕы төрүтүөххүн иһин һылгыга бараҕын иҥин диэн курдук ону арааһынтан наар постоянно тымныыга сылдьаҕын, атаҕын постоянно тымныы гель бу благо билигин гелевай хаппыкыйым баар урут эрэһиинэ хаппыкынаан иин диэн курдук буолаадьы. Бэйэм була бу кулустарга 49 сааспын толуктаахпын һэ. Ол ол онно көрөн баран Туйааралаах Тааттаҕа кэлбиттэр, оронно дии паром хаҥардыы дьэ биһиэхэ илин эҥэргэ аһыллаатын кытта кинилэр кэлбиттэрэ хаһыа да буолан. Онно сылдьаммын кинилэр семинар оҥорбуттара. Онно сылдьан истэн хакастыахпын наһаа баҕарбытым, Туйаараны көрөммүн ымсыырбытым аҕай. Подругата эмиэ дьөгүөрүн көтөн шип ол утуйбут кыыс кэпсээбитэ эҥин Онтон бу хаҥа дьаһаҕына акция буолуоҕа диэбиттэрэ, онно хакаастаарын диэбиттэрин Туйахыраас Туйаара биллэрбитэ, хыраас хакаас оҥорбуппут. Онтукайбыт буоллаҕына 5 января почтаттан ылбытым ити 19 сыллаахха һэ. Онтон дьэ эргэ хаҥа дьыл кэлэр, Рождество буолар иһин биир кыргыттар мустаммыт девичниктыыбыт, шампанскайдыыбыт, винолуубут иһин буолаадьы. Ону Туйаараттан бастакы вопроһум диэн арыгы иһиэхпитин сөп диэн Ону Туйаара буоллаҕына һуох испэккин диэбитэ чалаатна оччоҕуна бырааһынньыктар кэннилэриттэн туох эргэ хаҥача кэнниттэн манныгы түөрт гыммыттан биирин иһэн хаахылаабытым онно акционнай буолуу маннык акселлер эмиэ кэлбитэ Аны элиэп истибит, онон наһаа бу Туйаараны киирэн ааҕабын, хайыбын дьэ просто туох бодрость диэн баар тылын наһаа дьүбүн һэ. Мин бэйэм эмиэ маннык туох оҕоспун энергичнай иҥэн оҕоспун барбыт кэлбит хырбаҥнаабыт соҕус. Ол онно мин наоборот утуй туй. Бу акселлери иһэбин, бу акселлери киэһэ иһэбин иккиэннэрин Элиэппин түөрт гыммыттан биирин истим. Уонна чэ уонча хонугу быһа үлэбэр буоллаҕына маннык олоппоско сытан бу олоппоско олорон хайаан да биир чааһы быһа муннум тыаһыы-тыаһыы утуйабын. Ону ол организм наһаа халыйа сылдьыбыт быһалаах. Онтон дьэ үчүгэй бай буолан хаалабын. Онтон ааһан хаалбыта иһэ. Онтон дьэ иһин биир үчүгэй баайы дьэ аны биир подругабынаан тэҥҥэ иһэбит. Кини буоллаҕына эмиэ эбиэт иһэр, акселлер иһэр уонна ынырык сэниэлээх, айас көлөһөлөөх тиин курдук просто сүүрэ сылдьар диэн курдук. Мин буоллаҕына дьэ ол утуй да сына ханна эппит абастрей бодростара ханна баарый диигин куйаарга баайсабын хайыыбын игин миэхэ хуох Аны буоллаҕына туох буолла кыайан туалеттан ол иннэ кофе пиле истэхпинэ хайаан да сарсыардаай туалекка сылдьар этим по большому иһэ. Бу маны истим бүттүбүт. Үс күн түөрт күн быһа таххыбат да таххыбат тоҕо кэлбэти акселлергын иһэҕин да иһэбин диибин оччоҕо таккыахтаах диибин сарсыардаайы оччо ол капушка оччото диэн дьонтон таҕыста үчүгэй онтон үчүгэй баайы буоллубут сэ Онтон былаана үлэбинэн наһаа ынырыктык биирдэ травмаланан турардаахпын оҕус ыраах баҕайы икки иҥин чааһынай курдук Бөлөрүүһүнэн айанныыр хайылык баар буолуох саас оҕус аттааһына буолла бааһынай хаһаас 19 оҕус миигин кэтэһэн турар онно тыраахтарынан барар буолахпыт чэ онно оҕус аттыы бардым чэ хайдах эрэ туттубар дуу хайдах дуу улахан баай оҕус тыһаҕас миигин маны сүүскэ тэппитэ Бэйэ ылбытым вообще онно тиэмин тиэрэ сиэн баран ыһыппытым. Онтон хайыахпыный оннук 19 оҕуспун аттаан бүтэрэн бараммын биирдэ дьэ ол нэһилиэкпэр кэлэммин балыыһаҕа баран эрингэ хаса тостубатах диэбиттэр. Наһаа ынырыктык хирэйэн бурдук иһэн хаалбыта. Халгын ачыкылаах иһин былыттаах иһин күҥҥэ дьэ Постоянно чыкалаах сылдьарыҥ булаан дьэ. Ол онно ол онно тэптэрбиппин травма ыллаҕым дьэ тордойуохпар диэри төбөм аҥаара жестко ыалдьар этэ. Билээн икки нэдиэлэни быһа. Ону айас бу миигин эмтиир, миэхэ туһалыахтаах диэммин айас бырахпатаҕым. Ол бу осенин элэ киһимин онно ти араанын гербалайф оннук маннык диэн баар дии. Хаһан даҕаны оннугу испэтэх чүүчэл манныгы иһэн кадыр туһаммытым аҕай. Уонна били ветеринарбын диэбитим дьэ, ол иһин эрдэттэн ити 35 сааспыттан мин уже полиартрит, артроз, сүһүөх ыарыыта. Вызовка велосипединэн баран иһэн игин бу оһоҕунна бу тобугум этэ. Таххын хаалда велосипедим манна ихтээх кулаам дии. Тобугум таххан хаалар велосипедпин маннык барбах латиккайбат кууллан түһэбин диэн курдук онно Тобукпун маннык тардабын, туран эрэ, ата тыш гынан тыаһатаан киирэр, халгын высотка велосипединэн барар диэн. Ол онтукай миин һоох э, буолла билигин. Онон бэйэм сөбүлээммин маннык нэһилиэкпитигэр волейболлуубут. Волейболлуурбун сөбүлүүбүн. Ону волейболлаабы маны иһэбиннэ волейболлаа буолдум уже 5 сыл буолбут этэ. Мантыкайбын иһэн бараммын дьэ аһылаҥаарыан курдук иһэн бараммын бэри волейболлуохха эрэ дьоннор сүһүөхтэрэ хайыыр Үчүгэй баайы волейболлааһын онтон күн бүгүнүгэр диэри оонньуу сылдьабын. Үчүгэй баайы Уонна буоллаҕына ти дьон постоянно урут эдэр эрдэхпиттэн ти менструациябыт кэлэригэр наһаа иһин түгэҕэ ыалдьар, төбөм ыалдьар, хайыыр аналгин постоянно иһэр. Күҥҥэ биирдэ хайаан да иһэр этим һэ. Хата билигин билигин ол оннук аналгины ол билигин да кэлэ сылдьар. Хата үрдээҕин дьэбиккэ ылар. Уонна өссө туохтаахпын аа ти баҕар туоххай туйаары ыстаачы сиэн таһарааччы дии Кыыскыт хотото бу диэнти хаартыскам атах өр хоройон турар хаартыската кэлиэҕэ. Ол мин атахтарым атаҕым наһаа киикэй баас буларда бу манна хотон барда. Оны мантан үөһээни манна киин таххан барбат. Именно манан эрэ бутук кыһыннары хайыннары белосалик, гипросалик, аквадермия мастер хотто хатыым, хотто хатыыбын бар. Туһалаабатаҕа онтон биирдэ өйдөөбүм кырдьык кыыска татаҕа ыппыраас буолан хаалбыт. Үчүгэй баай хайыннары кыһыннары ынтык уонна килиибэр тиийэ кыһыйар маннык иннэнэн маннык хаһа хаһабын курдук тарбыахпын баҕарар этим. Онтукайым билигин буох үчүгэй баай буолла. Ити үчүгэйдээхпин уонна сүрэҕим маннык кылааппана сыыһа тэбэр эбит диэбиттэрэ эрдэ ити үлэбитинэн үс син сыллаах диспансеризацияны оннук сыыһа тэбэрэ хайаан да биллэрэр этэ түүнү быһа утуйбакка маннык наһаа ынырыктык чокуру сидьаалана зоруста бурдук тиритиэхпэр диэри сүрэҕим ыалдьар этэ айас түүнү быһа утуйбакка гынаҕын боруста маннык туора тарбыыр курдук буолааччы билигин хатан тукайым ааһан хаалбыт былырыын бу диспансеризация үлэбит түмүгүнэн барардахпына хаахарын наһаа үрдээбит диэбиттэрэ боруста диетаҕын тутус холестеринын үрдээбит диэбиттэрэ Быйылгы медосмотрга буоллаҕына, эн тугу эрэ иһэҕин быһах барыта нуорма буолбут, үчүгэй буолбуккун диэбиттэрэ. Уонна туманнык көрдө, уонна бу арба бу манан сүһүөҕүн дэлбэрдэртэ. Лемблиоз ким бу диэн ыарыы, эмиэ сүһүөх эбитэ. Атахпын соһон хаамар этим. Ол тукайым иһин ааспыта. Уонна була быйыл кыһын мин булаана чааһынан дьиэлээхпин, чоҕунан бэйэм олоробун сөп. Сиһим быстан хаалбыта. Ол онно бу Оливия диэн бу туох этэй пластырь наһаатык туһалаата, астынным аҕай, сөбүлээтим аҕай. Таҕыстар эрэ араас сакаастаары сылдьабын. Наһаа үчүгэй күн, 10 күн устата күҥҥэ биирдэ сарсыардатын сыһарабыт уонна киэһэ 10 чаас буолан утуйуохпут иннинэ ылабыт иһэ. Наһаа туһалаата, айас бирээмэ омуннаан дахха түөрт-биэс хонугунан ыарыытын ылан түстэ диэн курдук. Үчүгэй баайы эбит Маны сөбүлээтим. Чэ мин постоянно бу эдиэбы онтон сыалайдыы кыайан испэппин, сыалайдыы истим даҕаны наһаа тахикардиялыыбын, аладым сүрэҕим чааста тэбэр, таххан бараары гынар, ол иһин билигин аҥаардатынан иһээччим. Онно иккиэн кыттыһан хакаастыыбыт. Ити кирдик уонна сыппыппаары Этэҥҥэ оттон барыта туһалаатын эрэ диибин. Дьигитэ бу манна наһаа ымсыырабын бу манна боруобалыахпын наһаа баҕарабын. Ити кирдик. Ол сыаным бу продукцияҕа уонна махтанабын уонна бүгүн кэлбит проблемам диэн буллаҕына Академия успех вместе хайдах гынан киирэн дьон хатыырын бу туйааралаах, буолалаах атын кыргыттарын хатыыларын тоҕо биһи хатыһыахтаахпытый диэн мин хобус соруйан диэбиккэ хобус соруйан кэлбитим. Таатталар олох тыллара барыта уус суох дии. Дьэ итинник результат элбэх уонна Даша мин көрдөхпүнэ олох этэригэр түһэн иһэр. Иннин Кожа мин олох. Бэйэтэ да ырдыр. Аны хабын да. Дария. Дария диэн. Группа баар Дария Мандарова. Дария диэммин. Мандарова. Мандарова Дария диэн. Мин Өссө ким үллэстэрий? Надя көрөн оҕолор, Амина бар, билэр дьонум Оксана Пантелеймоновна былырыын кэсиин былырыын мин туохха Эмиэ верное мышление манна төттөрү-таары туохтаан бюджекка үлэҕэ киирбитим коррекционнай школаҕа. Онно бу бииргэ үлэлээбит Оксана Пантелеймоновна аҕыйах үлэлээбит. Мин оскуола үлэлээбитим быраатта, но бу Бииргэ үөрэтэр биир оҕолоохпут, ону ылаары номер сохрани гынным. Аны статуһун арай көрдөхпүнэ, бу Лев таһаарар, дьон отзывын таһаарар. Хайдах-хайдах баҕайыный диэн биирдэ киирэн кэпсэттим. Ону чэ американскай иһин диэтэ. Үчэ, хайда эрэ быһалаах иһин диэммин наадыйбатым. Дьонтон ана хаас кыалла биир көрө сылдьабын, ымсыырабын. Кини отзывтарыгар сахалыы отзывтар наһаа маннык киһиэхэ кииримтиэ эбиттэрсэ. Ону саха дьоно эмиэ эмтэнэллэр аҕай эбит диэммин наһаа интэриэһиргээтим. Кэргэним больше ыарытыйар этэ. Кини сүрэҕинэн ыалдьан истиэн иһин туруорбута уонна наһаа өр больничнайга иһин Онно ол били эмискэ скорайданан кэлэригэр саахардаах эбит, холестериннаах эбит, утуйбат. Дьэ, онтубутуттан наһаа эрэйдэнэр иһин этэ. Ол иһин дьэ бу дьон утуйарын иһин диэммин бу акселер утутардааҕын иһин иһин интэриэһиргээммин дьэ сакаастаатым. Хайын уонна бэйэм өттө мин ымсыыттым, мин бэйэм буолла Илья бириспитим. Оттон кэргэним наһаа туһанна диибин утуйара арыычча тубуста уонна оттон били отуок иин бөҕөтө буола сылдьыбыт эбит. Уойбут иин эбит уонна буоллаана ыйааһына кыратык түстэ уонча киилэ уонна туох ото саахарнайын эмин иһин биир иһэ сылдьар уонтан тахха сылдьар улаханнык түһэ илик гынан баран оттон утуйара иһин тупсан бэйэтэ били туга тубустаҕа дии күннээҕи туоги состояниета диэххэ дуу бэйэм буоллаҕына хаҥа иһэрбэр температуралааммын сыттым икки-үс күнү быһа ууннан эрэ сырыттым иһим тоҕо барда хайаата иһим биир истим олох хара күүспүнэн онтон буоллаҕына Нэдиэлэ иһин курдук буоллум, кожам кырдаабыт арыычча, бэйэм эмиэ тупсан эрэр курдукпун, энергия иһин бөҕө киирдэ, хайын это август илгиспитим быһылаах, хаҕылаабыппыт. Онтон чэ энергияланным хайаатым, ол иннинэ булааны бэйэм оскуолаҕа диибин, оскуолаттан кэллэхпинэ хаалайбыт утуйан иһин ылар этим. Энергия мин тиийбэт, хайаабат. Уонна бэйэм өттүн ыарыыларым эмиэ элбэхтэр, конечно. Ону оттон туһанным. Онтон Хаҥа дьыл иннинэ тугум бүтэн хаалла, ый курдук перерывтаатым. Хаҥа дьылга били заказ хойутуур иҥэбит. Ону Хаҥа дьыл кэнниттэн истим, эмиэ температуралаатым, эмиэ больничнайданным. Кожам эмиэ өссө ырдаата. Тубустум үлэбэр эмиэ уларыйбыккын иҥин диэтилэр. Хайдах наһаа хараара иһин дьибитэбиппин. Үөһүм тахсыбыт курдук быарым ыраастанар дуу диэхпэр дылы. Атаак буоллаҕына били ол больничнайданарбар анализ туттардым. Гемоглобиным олох тупсубут, мачаам аналиһа эмиэ олох үчүгэй эбит, перенефриттым эрэ тугум эрэ олох туох да көрдөрбөт диэтилэр. Атаак быарбар кыра туох эрэ аналиһы кыратык үрдүк эбит. Уонна тугу иһэҕиний аллергия туох эрэ баар курдук диэтилэр. Ону кистээмин эппэтим ээ. Ата бэйэм тупсубут курдукпун. Махтанабын. Бу продукцияларга Туйаараҕа Ата билиҥҥит өссө да тупса туруоххайын. Бу школаҕа буллаҕына специализированная школа көрбөттөр, истибэттэр үөрэнэллэр оҕолор. Онуттан аҕыйах биир киирэн аҕыйах үлэлээтим хата пандемия буолар Наһаа ыарахан эйгэлээх школа олох ынырык туохтар профессионаллар уонна энтузиастар үөрүйэ оскуолалара. Мин ону олох сразу хайаабытым уонна олох барар эбиппин диэн сразу быһаарбытым гынан нэһиилэ сылдьыбытым. Уонна улаана уопсайынан маннык киһиэхэ ситуациялар кэлэллэр эбит. Эн сыаналаах олоҕун диэн. Мин оннук ылыммытым холобура. Наһаа проблемный оҕолор. Бу семья бүтүннүү проблемата да, аймах бүтүннүү проблема. Эдэр баар төрөппүттэр, барахсаттар, оҕолор көтөҕө сылдьан олох ыарахан баҕайы уонна уже били оҕолоргун атан хараххынан көрөҕүн. Уу, хата миэннэрэ этэҥҥэлэр эбит, этэҥҥэ артын өлдүбүт курдук да итинник. Туохха? Эпилепсия. Эпилепсияҕа бааллар, аһа, эпилепсияҕа бааллар. Инстаграм көрөөччүлэр кыайан билигин эппиэттиир кыахпыт суох, туохтаарын, директ суруйаарын. Люба Никандрова бу биһи бастаан аҕалырбытыттан быһа алтыһабыт. Бэйэтэ медик эпилепсияҕа. Мен бэйэм медсестрабын. Уонна олана бу туйаралаах кытары так. Так, ноябрь, аха, ноябрь ыйга билсибитим. Онно булан ити Бурятияттан кэлэ сылдьыбыттара сөп. Сыалай хамаанда кэлэ сыртаҕына онно билсэммин бу Туяра подругатын кытта Таняны кытта онно билсэммин бу продукцияны кытта билсиһэммин саҕалаабытым. Кинилэр кэпсээбиттэртэн мин сразу өйдөөбүтүм, тоҕо диэтэргэ мин бэйэм тиэстирэбин уонна бэйэм тиэн аһаа аптека эмтэрин оччо ну, наһаа сөбү хайаабаппын, одобряйдаабаппын мин натуральнай уонна бу туох чистый диэммин. Ол иһин, онтон бастаан, конечно, саарбаҕалаабытым американскай уонна туох иһин диэн, онтон иһин биир кыргыттарбар хайааммын итэҕэйэммин сразу хаалаабытым. Миэхэ булаана улаханнык отол ыйааһыны түһэринэ улахан проблема суох этэ. Бэйэм эрдэттэн наар доруобуйабын көрүнэ сатыыбын. Эдэр сааспыт сестра ылан дьэ ол иһин киһи бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах хайдах төрөөбүтүй да ол оннук курдук короче көрүнүөхтээх дии саныыбын сөп. Ол иһин буллаҕына тохтообутум сөптөөх дии санаабытым. Бэйэм былааны травматологка сиэстэрэнэн үлэлээбитим. Ол иһин ити травматологическай өттүтүн эчэйии диэн өттүн көрөммүн билэбин. Туох гипсиин оннук маннык оҥортообутум сөп. Ону былаана мин бэйэм көрүүбүнэн, кэтээн көрүүбүнэн, арай былаана сайын ити сылы быһа иһэ дьаммын. Постоянно онтон да тохтоппокко иһэ дьаммын сөп. Хороҕор былаана ити продукция бүтэрин атын, конечно, хайыбын. Үс күммүт биирин иин диэн курдук арай экономиялаан биэрэбин. Хаһан кэлиэ Оттон кэллэ да эмиэ сылайдын иһэн барабын сөп. Ону арай сайын ээ олох туохтук илдьэбин. Түргэнник иһэн илдьэбин булаа дии. Ол иһин алхас охтон түстүм. Аха, ону тобукпун өлөрдүм. Дьукку түһээстим. Кирдээх иһин булаа дии сиргэ. Онтон булана туохпар өлөбөр тиийдим, көрөн бараммын. Эчэ обработкалаабатым. Киһи обработкалахтаах булаа дии. Эчэ обработкалаабатым көрөн бараммын. Аллаа. Онтон онтукам түргэн баайдык ассыы күнэр уже оста оһон оһон түргэн баайдык оһон хаалла. А то урут былаана били сайыҥҥы бааска эдиҥэлэр хайыыр ди оннук өр баайы чэһин биир нэдиэлэни быһа соҕор хайыыр да. Онтон кэтэн көрдөхпүнэ оказывается бу илиэби иһэртэххэ түргэн баайдык оһор эбит. Киһи туоҕа ол бааһын регенерация түргэнник оһор эбит. Ник диэммин наблюдайдаатым. Уонна 11 састаах кыстаахпын. Ол кыыспар буолан эмиэ иһэрдибитим ити детскай бу детскайтан ыламмыт сразу иһэрдибитим. Биир наада витамины. Онно наар уопсайан витаминнэри ити үчүгэй оҕус хаачыстыбалаах витаминнэри иһэн аптекаттан иһэрдэ сатааччы. Ол иһин маны ыламмын иһэрдибитим. Ону иһэр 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 уонна хайаата оскуолаҕа үөрэнэ сылдьарыгар сөп. Оскуоланы ээ туохпутун ОРВИ-ны эмиэ көтүппэппит. Онтон хайдах курдук кыратык тымныйар сыҥсыйар гыннараны өссө эбии эрдэн биэрэбит уонна уутун элбэхтик хонтуруоллаан биэрэбит. Өссө арда иһэр. Уонна үүт иһэрдэбин уонна ити тугун күөмэйин түргэн хайхатан биэрэбит. Арай бу күһүн ноябрь ыйга Москваҕа сылдьаммыт, ол кыыспын кытта сылдьан тыллаах баай күн буолбута. Ону дии как раз Москваҕа Красная площадь каһыттыбыт, онно сылдьаммыт Просто тыаллаах этэ. Аны кыһым үрдэрдэ быһалаах, кэнникини ол батареята бүтэн этэ. Олох нукай курдук буолан барда. Онтон арай тутан хайаан көрбүтүм киһим олох нукай курдук буолан барда вообще. Онтон онно таксинан көтөҕөммүн нэһиилэһэ дьиэбитигэр тиийдибит, бары тиийбитим киһим уже итийэн баран эрэр температуралаах. Ону бу иммуния бар дии. Ону ложкан растворикама бутылкалаама хоска курдук туттар кыра-кыра Иһимээри гынабын. Кыра-кыралаан иһэт-иһэт, уу иһэт-иһэт, ону кытары иһэт-иһэт. Уонна уже хассын күнүөр 12 часка эмиэ балыһа бырахтаах этибит. Киин булан уже температура таххаан Дьэ түүнү буолан уу иһэ итиргээтэ, ону үллүйэн биэрдим, итиргээтэ, туалекка ырытта, биэстэ, алтата олох түүнү быһа Онтон хасыарданан 4 часка уже температура түһэн барда. Түһэн баран уже 12-ге барабыт, 11-ге уже киһи чаҕылхай үчүгэй буолар. Вот оннук дальше бардыбыт да бардыбыт. Оны бит. Мантыка мааны оромно бүтэн эрэ бүтэн хаалбыт онно бир били тюр э Елена. Елена. Елена кытта тык-тык-тык суруйда, оны көрсүөххэ диэтин көрүстүбүт, маныгы атыластым. Киниэхэ баар разы көрсө атылаһан бараммыт. Дальше иһэ-иһэбит барытын. Ити курдук. Онон бу иммуния наһаа үчүгэй, бу детскай эмиэ биллиим, сөбүлээтим. Бу илиэк уонна бу акциялар эмиэ наһаа үчүгэй ыраастанарга. Ити курдук кылгастык кэсэтэхэ киирдиксэ. Уонна мин биир билигин буллаҕына бэйэм партнербун кэпсэтинэрээри гынабын. Кини буллаҕына туох. Бэйэтэ фармаколог, фармацевт ол иһин. Кини булаана бу хайын бисиэппит, оказывается, бэйэтэ эмиэ эрдэттэн итини уже иһэ дьылытына хайаабыт эбит. Билсибит. Екатерина Соловьева диэн. Билсэн кэлиибит. Кэпсиэҕэ. Мен фармаколог буолбатахпын, мин бэйэм бастакы үөрэҕим фармацевт. Ага, онтон МВД-га барбытым. Конечно, да. Ол хакка хебеске ойуссаҕына диye. Ол хакка мен туохха үлэ суох этэ. Үлэлэмэҕэ. Онтон провизорскай бүтэрбитим. Уонна билигин билситэн олорон. Оттон балыыһаны кэрийэр этим, конечно. Ол бэйэм проблемам диэн били ол хакка диспансеризация диэн туох этэ. Били хараҕым мөлтөх, дьону ыыталлар, уорга ыыталлар. Бронхиттаах улахан. Постоянно ыһылга иккитэ эмиэ бронхитна. Онтон ханаабытым оказывается не только бронхит, оҕо эһээкэйитэ куокулуштуур эбит. Истибиккит таныгар өрүс салгыннар киллэрэннэр тыынын хаайтарар. Онон бэйэм билбэт буолум. Көтөҕөн Оннук эбит, онтукам буолар билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына мин 16 сыллаахха бу продукцияны истибитим. Оҕонньорбун харайбытым 16 сыллаахха. Ол кэнниттэн улаханнык утуйбат буолан Вообще. Ото буоллаҕына ол землячкам миэхэ Зинаида продукция бар. Ыарахан баай диэбитэ. Эн ону кыаллыаҥ да диэбитэ. Ага, Безрукова. Э? Ону буоллаҕына, уу, мин онно түөрдүн аҕыстыынчан, ону ыллыҥ, олох түөрдүн аҕыстыынчан уктаран баран кыра киир, киир диэтэ. Мин онно диэбитэ билбэтим, миэхэ оннук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Ол хахха. Это было осенью этэ. Ону буоллаҕына мин били оҕонньорбор харайан баран, ой, наһаа үчүгэй продукция. Мин ол иннигэр Аргана диэҥҥэ декордисепстаах туохха диэн дьылбыт продукцияҕа кини эмиэ туохтаабыта. Ол наһаа үчүгэй этэ. Мин аҥаардас кофетин эрэ иһин кардицепс, оннук маннык ити аптека үлэтин ол рейше, ити туохтары шийтаки билэбин буолла. Ол иһин онно киирбитим. Ол эмиэ хоруктаабын хайаабын ол онон хантан эрэ кэлэр этэ. Омук эрэ буолбатах этэ где-то далеки. Он иһэ иһэ дьыбытым онтон ол кэҥээн диэбитэ. Ол маннык туохха киирэҕин диэбитэ. Онтон биирдэ ол ровно төрөөбүт күммэр 26 ноября эдьиийбин көрүстүм. Кини эмиэ онно киирбитэ эбит, только кини пробаҕа диэн киниттэн атыыласпыт. Ол Зинаттан. Ону ол итиннэ ханнара ити социальный партия онно дьэмин регистрацияланаммын. Ити Лидия Николаевна диэн баар этэ. Ол аха ол буоллаҕына киниэхэ киирэммин киниэхэ регистрацияланаммын бэйэм акаастаатым уонна январьга туох кэллэ продукция акциянан өр байаннаан кэлбитэ. Ол онно январьга продукциябын саҕалаан испитим. Эмиэ одну восьмую, одну шестую чааска араараммын иһэн бараммын Эти наһаа үчүгэй эбит дии. Дьэ ол били маннык утутар тугайым бу тугу олох били ынырык үчүгэйдик утуйан турабын, ынырык үчүгэйдик действуйдуур эбит чэ махтанным аҕай. Онтон эдьиийим быраҕан кэбистэ, чахаччы тыһыыналаах баай эбит ини диэн испэт. Хастах үчүгэй Тетя Настя диэн впервые слышу. Иннэ диэн этэ. Мин олох оны өйдөөммүн. Кини оҕонньоро буолан билигин инсульдаан, геморрагический инсульдаан. Онтон ол Лидия эмэ быраҕан кэбистэ ол туоҕу, ол били тетям. Быраҕан кэбистэ, аны ээ мин элиэм туохтаатым Онтон температуралаабыта бу туохха дьаҥырытыгар уонна эппитэ. Хантан эрэ булан ламмын ол биир капсуланы делии гынан бараммын истим, Ол эрэ быыһаата диэбит. Оттон тоҕо оһуруктар инспектини диэбит. Ээ, мин Варшатанна билибитим. А миэхэ атын инвестицияҕа үлэлиибин диэтэ. Чэ, короче, мен мантыка онон туохтан благодаря бу аҕай 22 февраля катокка туохха 202 семините онно бараммын халтырыйаммын травмалаатым. Аны крестестияны ойон турдум, аны дөйм аһара ыйдьар, били холпараат туох Уонна оо дьэ онтон кимиэхэ эрийдэҕим де Любаҕа аны пластырь баар диэтэ. Оны били киэһэ бараммын хааман буолан баран манна федям буллаабат да бараммын ол пластырь ыламмын киэһэ дьэ туохтаан обработкалаан бараммын ыламмын ол пластыры туох Били мин перцовай эрэ билэр буоллаам. Дьэ аһытыа хайыы эйин диэн мин туохтаатым онтукам олохтааҕына эмиэ да тоҥорор курдук эмиэ да наһаа да баны эрэнэбин дии мен туохтубун пластырбан буолабын уонна дьаһасыга тутум олох манныкканабын тугум да туохтааҕа курдук дьэ тыы омук туохтааҕа курдугуй диэтим антон Ону Люба этим 10 чаас гына устуохтааххын по идее диэн ээ чаһырыттын диэтим. Икки күнү ырытынаран бараммын. Короче, иккитэрэ туттурдум пластыры. Уон Онтон буолан ааспыкка буолана били седьмого боевой комиссарыгар бараабытым дьаһаттары түөрэтим. Хайдара тутуннум уонна бу ыарыым буолан манна түһэн хаалла аны биир өттүм туохтаата. Ону оннук эдэ концерт концерт буолла диэн тиийдэҕим де. Уонна били өр олорбор ыалдьар этэ. Оны хайдары көһүйэн хаалбыт курдук онтон кэлэн бараммын эрчийэбин эмиэ. Ото билин пластыр, эче пластырдыам пластырдыам диэчибит манна эмиэ опять ааста диттим. Этэҥҥэ бу тугу иһэбин буолла элиэппин. Элиэппин ассыата иһэбин. Үлэм курдук аны эбиэккэ дылы иһитинник иккигэ үскэ дылы эбиэттээбэппин, аһаабаппын. Үлэм били олох компьютерга олороллор буоллааччы. Оны умнан кээбин, урут кофены прямо туһаайыһын. Кофены испэппин. Диэххэ дылы, оттон арыт олох баҕардахпына, конечно, киэһэ эрэ туохтаатаҕына баҕарар эбит. Оны иһэҕин, килиэби мээнэ маннык туохтааппын, отон туох да уох буола, конечно, арыылаах килиэппин сунтаарым туоҕа онон иһиибин арыытын диэбиккэ Уонна бу тоҕо эрэ интириэһинэй бу туома ырастанар быһыылаах былырыын просто манна күөх курдук туора кэлэр этэ. Билигин буоллаҕына маннык элбэхтэ хаҥатахпына маны хаардыр хриплость уонна туора маннык тахсар курдук. Той ырастанар диэхпин баҕарабын. Онтон бу Москваттан диагностика кэлээччибит уонна эппитэ Эн былырыын былырыын эмэ сылдьыбытым. 19 сыллаахха, онтон бу сүүрбэллээххэ эмэ кэлээччибитэ, онно эмэ сылдьыбытым. Онно эппитэ, эн олох 19 сыллаахха эппитэ, ол искэр аһара маннык депрессивнай туохтаах эбиккин диэбитэ. Барытын маннык тута сылдьар эбиккин диэбитэ. Онтон буола быйыл буола башаан арбата ол. Уонна эттэ, эн творческай туохтаахпын ыллыыккын эр диэтэ. Машина талаҕын буа диэн. Ыллыыр сахалыы буоллаҕына бэйэм төрдүм буолабын, саха уйаны буолбатах буолан Ленскэйбин диэн. Ол иһин били сахалыыны сахалыыга көһөн сахалыынан наһаа үчүгэй истэбин, сахалыы кинигэлэрин наһаа ааҕабын. Холобур, ол иһин чисто сахалыыга мин тохтоотуубун. Холобур, ону киэһэ олоруммун баҕарым буолуо диэн бэрбиэккэннэм да аны бу көмөм подведи гынар конечно. Боруобаланан көрдүк. Боруобаланабыт ээ. Ага уонна бүппүтэ. Если он ырылаабат буоллаххына уйулууккун диэбитэ. Творческай өттүнэн. Ото киэһэ телевизор көрө олорон тоһоҕотохпун буоллар ол били ойуулуубун короче били эбэһээт быһыырга кэлбит буоллаххына эн бэйэҕин маннык саптан баран дьиэ-уохтааххын. Эбэһээт маннык туоххун эрэ таһаардаххына инникиҥ били барыта уларыйан туоҕун. Аны бу продукцияны бэйэм аймахтарбар кэпсии атыыбын дии. Итэҕэйбэттэр ээ. Ону ол кинилэр идеялар холор доруобай киһи ырарбар эрэ наада диэн темата ол доруобуйаҕын билигин көрүнүөхтээххин. Отуккун туоллуҥ, чэ короче эдэр да киһи көрүнүөхтээх буол билиҥҥи бириэмэ. Мин, например, чекали диир киһи урут харах балы туһугар сыттахпына этэр этэ черниката сама в аптеке работаешь что черника не можете это диэтэ Иваларовская нукканнык продукцияны бэйэм билэбин буолла холобур черника оҥоһуллара диэн ити черника форт бар дии биир капсулаҕа Мизерно, мизерно. Ол капсула киирэн баран барыта вспомогательнай, барыта краситель, барыта туох. Эйиэхэ ол красителиҥ ол вспомогательнай киирэн баран мантыкаҕар ханна эрэ иҥэн баран тахсыбат. А ол черника ол хараххар кэлэн көмөлөһүө да диэн бэйэҥ хайда эрэ тохтуун буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына, если даже ол били я профессия дьиҥнээх черника үүнэрбэт да, оны растворить гынан баран маннык биир капеланы мүөккэ буккуйан баран Үчүгэй натуральнай мүөккэ буккуйан баран, биир капланы гыннаххына ол ордук действует, чем вот пить. Ол этэбин дии, арбидолу билигин тохтуллар дии, конечно, мен ону уурбатыллар эрде. Арбидол холобур булана ити бизнес темиэ. Полный ити таһаардылар дии. Били маркировка буолла, онон арбидол. Бырааска кэллиҥ барыта арбидолу охтоһатаммат дии. Эн хас коробканныаххын? Амманы хуоттаан көрөн, ол иһин аймахтарбар этэр буола. Эн бу холор тоҕуһун капсула хуттараҕын дии, биир капсулаҥ мөһөөк хас эрэ буолар дии төгүллээтэххинэ, ол аһылыгын дии эбиэккэ дылы. Эн бараҥ икки мөһөөк биоҥҥа, үс мөһөөккө бараҥҥын дьэ. Туох ылаллар, хот-дог ылаллар там тугунан оҥоһуллубута биллибэт, например. Ол иһин кэминэ хаччыгытын оннук кэрэйэр буоллаххытына хуоттаан көрүҥкэ биир капсуланы. Это же биллэр При правильном заказе 100 рублей. Ага, 100 рублей. 110, 120. Эн онно ол хаччыгын ара ааҕар буоллаххына, например, 9 тыһыынча дии грубо. 9 тыһыынча. 9 тыһыынча тоҕуон капсулаттаах үс ыйдаах аҕалабыт. Ол иһин аптека неправильно туох диэн эппэппин буолан баран кыһалҕалаах киһи кэлэн, конечно, атыылаһар. Ону били Скорая помощь курдук. Скорая помощь эйигин олох үтэрээспэт, просто поддержание курдук маннык туохтуур, а так хороҕо киирэн буорту гынар, одно лечит, другое калечит. Ол иһин ити аллараа дойду элбэх киһи бардым. Куттахтарым быа бүтүннүү колики. Төбөбүт ыалдьар баран кеторол, кетанов, цитрамон. Мин ону бэйэм иһэ-аһаабаппын, конечно. Спасибо. Дарина Половикова. Чэ, үтүө күнүнэн күндү сонунаарга кэлбит дьоннор уонна убаастабыллаах Яра Ивановна уонна ол Любовь, Любовка. Итилэри мин билбитим. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги буоллаҕынан Хунтаартан сылдьабын. Кулайга кэлбиппит иккис сылбытыттан орунна. Биһиги буоллаҕынан ото дойдубутун үйэлээх хааска биһиги бэйэбит дойдубутугар олорон үлэлээн баран бу кырдьар хааспытыгар улахан ыарыыга ыллаттараммыт бу дойдубутун хаалларан кэллибит. Тоҕо диэтэххэ, оҕонньорум хеттонун буоларыгар олох ынырыктык ыараханнык ыалдьан хаалбыта. Бүөрэ аккаастаан кэбиспитэ маҥнай. Ото саахардаах этэ эрдэ, онтон бүөрэ аккаастаан кэбиспитэ. Онтон Хунтаарга кыайан эмтэммэккэ ол бүөрэ аккаастаан манна куоракка кэлэн ол туохтаан диализка сылдьар курдук туох оҥоттороммут ото дьэ өөр-өр эмтэннэхпит дии. 18 сыл хааһыгар кэлбитэ оҕонньорум. Мин буоллаҕынан 19 сыл октябрь күүрбэтигэр оҕолорбун иһиэннэрбин илдьэ көһөн кэллэхпит дии. Онтон хаахардаах буолан кини ол икки сыл уһукта балыыһаҕа почти хаахардаах буолан биир атаҕын быспыттара 19 сылга. Онтон иккис атаҕын буоллаҕына былырыын бу күүрбэтин эмиэ күһүнүгэр быстылар. Онон икки атаҕа буор уонна үөрэ аккаастаан билигин диализка сылдьар. Онтон мин буоллаҕынан бу сүүрбэ сыл хааһыгар буолуо. Эн буоллаҕынан кини прямой эфиргэ таһаарбытын көрбүтүм. Били актриса, артистка Татьяна. Татьяна Легантьева. Легантьеваны. Наһаа убаастыыр артыыһын. Ол иһин буоллаҕына ол көрөн баран уу бу Татьянаны көрүөххэ диэммин дьэ көрдүм. Киэһэ олох тулуйаммын. Бу онтон Туйаара эбит ити бэйэтин курдук дэлби билсистэ. Онтон дьэ Легантьеватын таһаарда. Мин наһаа сөбүлээн иһиттим. Онтон тоҕораан ыскыга эмиэ эфиргэ ыҥырда. Ол эфири эмиэ аһаммын көрдүм. Арай буоллаҕына бу туоҕун пропагандалыыр эбит. Ой, бу хайдах туох баҕайыный диэн мин наһаа сүрэхпэр чопчу киирдэ бу Туйаара. Ону туох баҕайыный диэн интэриэһиргээммин дьэ көрдүм-көрдүм уонна ити хаас буоллаҕа дии хааһы быһа үөрэттим, хайыны быһа үөрэттим бу туох компанияны диэммин ото дьэ миэхэ бу эдэр оҕус эрдэхпиттэн подругаларым били Жарбалаайы оннук маннык туохтара бүтүннүү рекламалаан просто ыл диэн ото туохтууллар этэ ото дьэ мин ону олох ол хаҕанан доруобай буоллахпыт мин ханнык да туоҕа ылымматаҕым ылынар да санаам суох этэ холобур билиҥҥэ диэри онтон дьэ Тоҕоро Туйаара элиэбин көрөн бараммын наһаа туохтаатым дьэ бу хайдах хайдаҕый диэн өр-өр үөрэттим дьэ дьоннор били туохтарын аахтым араас киһи ыалдьан баран олоҕу үчүгэй буолан хаалабыт дииллэр ыраллар эбит дьэ онтон дьэ толкуйдаан бараммын били атаҕа аһара ыалдьан просто били атаҕа быһыллар буолтун кэннэ бүгүн августка Хайныгын ыйдьыбыта. Эмтиэн хаалбыт үтүөрбэтэ. Хайы быһыырыйда онтон августан буоллаҕына дьэ бу илиэби ылан туохтаатым, хаҕалаатым. Туйаараҕа угоннаабытым быһыылааҕа дии. Онтон дьэ угоннаан оннуктан диэн буолла. Онтон Валя диэн баар да Валя диэн чүөчэттэн туох илиэ баттыласпытым аамманна. Ол бараммын ылан кэлэн бараммын дьэ ити капсулабын алта гынан баран иһэттим. Алта өлүүгэ арааран бараммын Онтон дьэ алта өлүүгэ арааран иһэрдэн алта күн дьэ оннук нэдиэлэ курдук уа үс күн түөрт күн алта истэ онтон маннык күччэтэн били туох быһыытынан оннук иһэрдэн киирэн бардым. Э онтон дьэ оннук иһэн киирэн бардыбыт онтон эбэни истим үс гыммытын өр баҕайы истибит чэ ый курдук эҥин Били хаччыбытын да уһун куоттанар курдукпут. Иһэр үчүгэй эбит. Онтон оннук аҕалаан иһэн иһэн ырыттыбыт. Онтон үчүгэй эбит диэммит, дьэ арай аҥаарга киириэххэ диэн буолла. Ити Любаттан үбэ ылбытым. Оны аҥаарга киир диэн буолла. Ото аҥаарын оҕонньорбор иһэрдэбин, аҥаарын бэйэм иһэбин. Ол бэйэм эмиэ аҕаластым. Ити ноябрьга мин, кини августка иир, мин буолан ноябрь алтатыгар туохтаатым, аҥаардастым. Онтон дьэ оннук иһэн ытыты билигин 5 ый курдук буолан эрэр мин испитим. Аны туран оҕонньорум буоллаҕынан бу иккис эпэрээссийэтин аһара үчүгэйдик аһарда. Тоҕо диэтэххэ бастакы эпэрээссийэтигэр буоллаҕынан эмиэ сентябрь ый уон аҕыһыгар уһугуннаҕа дии. 19-угар ой наһаа прямо хаҥа дьылда диэри ыыппыппыт балыыһаҕа олох үтүөрбэт өссө эбии туох буолла онно испэппит бо ити элиэби билбэппин даҕаны хаҥатын да бүтэрдэ вообще олохтон олох барар курдук киһи буолла. Онон ынырыктык харайан, балыыһаны кэрийэн, нефрологияҕа өлбөҕөйүттыбыт, харайаммын, хаҥардар гынан дьэ бэттэх аҕалан бараммыт дьэ ол туохтаабыппыт. Били атаҕын эпэрээссийэтин кэнниттэн наһаа өр туохтаабыт. Оспута, балыыһаттан да таххыбаппыт. Онтон буолла бу иккис атаҕын быһыыга буоллаҕына Начаас оһон хаалла. Олох биллибэтэ. Шоба да үчүгэй баайдык осто, балыыһаҕа да өрүппатылыт, икки нэдиэлэ буолбакка балыыһаттан таҕыста. Онон ол дьэ бу элиэппит туһалаата быһыылаах диэн олох эрэннибит, чахчы да оннук курдук. Ол иһин буоллаҕынан ото дьэ олох күүскэ иһэн, аны туран акселеры туохтаатым. эптим били үчүгэйдик утуйдун диэн ити иккис эпэрээссийэтин кэнниттэн уже акция иһэрдэ сылдьабын онтон олох үчүгэй баатык түүн ончу утуйан хаалар сарсыарда биирдэ турар ону аны туран туохпутун эппитим маннык иһэбин сарсыарда алтаҥаарга турабыт уонна биир стакан уубутун иһэбит ылаас уубутун. Онтон иһэн баран буоллаҕына чаас аҥаара буолан баран эмиэ биир ыстакаан уунунан уу иһэбит уонна билиһэммитин иибит аксидербитин элиэппитин иибит онтон чаас аҥаараттан ортон баран четвертый минута буолан баран сарсыардаан ужин Онньо оннук режимнээн иһэбит диэн холобур Ону дьэ кини билигин итиннэ өр үчүгэй эбит диэн холобур үнүрүүн мин дойдубар баран кэллим, арыый үчүгэй буолла диэн уолбут кэлбитигэр онно көрдөрөн бараммын. Онтон барбытым кэннэ тумуу киирээринэн ыксаан бэйэтэ элиэбин иккис туоҕун хассыарда уонна киэһэ утуйаары хайҕанан иһэр буолбут. Инньэ гынан кууккаҕа биир элиэби иһэр буолбут. Ити онтон тумуу-таас бүтэн кэннитинэ тохтохтоҕуна уонна олох тумуулаабакка үчүгэй баатык мин үөҥҥэ баран үчүгэй баатык олордо. Онон ити олох үчүгэй туһалаах эбит диэн мин ото сыаналаатыбыт. Аны туох аны туран ото олорор киһиэхэ туохханый туоҕа да улаханнык үчүгэйдик биллибэт эрээри били ыарыыта били уруккутун курдук буолбат диэн онон туохтаатым. Уонна били бу гууля курдук баттаҕа хараарар, хараарар. Аха. Иһиттэн манна харааран таххаллар. Хас саастаах киһи? Хеттон биирэн билигин. Саахара хайааты? Харааран эрэ. Саахара. Сааһа 71 ээ. Саахара. Саахара. Ээ, саахара буоллаҕынан дьэ кыһылы буһа эрдээтэҕэ. Тоҕо диэтэххэ, 230-ка тиийэ сырытта. Бу дыһыыны быһа олох 230, 220, 190-га тиийэр. Ол буоллаҕына били туох диализтанар дии, ол диализка уонна оннук таххан хаалар, инньэ гынан үһүс туоҕугар таххан хаалар, онтон олордоҕуна маала түһэр үс томин. Оннук оннук быйыл кыстаатыбыт, онтон буоллаҕына дьэ бу хаас буолтун кэннэ хаахара стабилизациялан муҥутаан 170 буолла. Онтон дьэ билигин буоллаҕына 130, 140, 105 ити илдьэр. Стабилизацияланна. Ол гынан баран бу кэнники кэмҥэ эмиэ бу аҕыйах минуттаахха түһүк түстэ икки күн. Онтон ити таххар. Онон хайдах эрэ регулировкалыыр дуу диэн дии санаатым ити вот аҕалыкпын. Вот аны оннук. Киниэхэ оннук результат ото бэйэбэр буоллаҕынан 5 ый буолан эрэр диибин дии. Туох уларыйыы баарый диэтэхпинэ, миэхэ маннык уларыйыылар баар буоллулар. Наһаа ылайаммын мэлдьи утуйан таххабын арай. Постоянно утуйабын. Хас сыардааҕы эмиэ утуйан хаалабын, эбиэккэ дылы эбиэппин бэлэмнии-бэлэмнии. Онтон эбиэттээн бараммын эмиэ утуйан хаалабын. Онтон түүн эмиэ утуйан хаалабын, быстах-быстах утуйан хаала турабын. Э, уонна били эһэниэм суох, барыахпын, кэлиэхпин, туруохпун, олоруохпун диэбит курдук. Арай ити били элиэбиһэн бараммын арай нэдиэлэ курдук буолан баран хайда эрэ эниэлэммит курдук буоллум. Эниэлэммит курдук буоллум уонна буоллаҕынан утуйарым олох эбиэттэ диэри утуйбат курдук буолан бардым. Хайда эрэ эниэлэнэн оннук курдук буолла ити биир результат курдук чэһитэ баар уонна буолла били хатыы хаамар этим балыыһаҕа барабын маҕаһыыҥҥа барабын хаатар бу дойду буоллаҕынан туох эрэ онно бардахпын үөһэ таххан манна бардахха аллара түһэр диэн курдук дойду били биһиги дойдубут буоллаҕына олох маннык туох эрэ хонуунан хаамна диэн курдук дэхси баҕайы дойду буоллаҕа дии отон аһаатын бile дойдута бүтүннүү атын инньэ гынан олох билигин да адаптацияланан иликтим ити хирим религиябытыгар Һэ онно буоллаҕына оннук хааман тиийэн били балыыһаҕа бырааһа сырда анализ туттара бар Просто боптараммын, аҕалааммын, сүрэҕим тохтоору гынар гынар этэ. Инньэ гынаммын, куттанаммын таксиннан сылдьар буоллум. Онтон билигин тоҕо эрэ спокойно хаамтахпына оннук буолбат буолбут аны туран. Үчүгэй курдук буолбут. Аха. Уонна туохтаатым арай Биллэ күлэрэ, биирдэ ийэккилээ көрүммүтүм бу манна хаас эбиллэн түү таххыбыт. Миэн уола хааһа манна бычык хааллар этэ, үйэм хааммытым Оо, дьэ ийэккилээ көрүнэн баран хайа түү үүммүт Онтум олоххо билигин билигин буоллар эбиллибэт курдук. Чэ, ол таххыбытына сылдьар курдук. Оо, дьэ, үөхтүм аҕай. Бэйэм дьоммор эрэ кэпсээтим. Бу хата хааһым маннык үүммүт. Хааһым буолла Отоһун уонна маһанан олох хас да сыл буолла. Просто этим любое время олох көлөһүн, түүн буоллун, күнүс буоллун көлөһүн тахха сылдьар этим. Ол онтон ити илиэппин исүтүм ыйаҥый курдук балтараа курдук буолан баран онтум олох ыытан хаалбыта. Көлөһүнүм. Онон ото итинник ускурбамнай туохтар бааллар лохман маннык уонна ыйааһыным буоллаҕынан миэнэ туох этэ 83 киилэ постоянно ону дьэ түһэринэ хатыыр буолар этим ити аһаабакка эҥин диэбит курдук кыратык аһаан олох түһээччитэ олох Ону буоллаҕына арай ыйанан көрөбүн, онтон буоллаҕына үс киилэ барбыт. Онтон өнүрүүм буоллаҕынан дойдубар барарбар айаҥҥа мин дьоннук маны бile аҕалыккын туттунаҕын баһуолгийискэ. Дьэ биир киилэбин эмиэ бырахпыппын. Дьэ оннук айааммар ускуруомнай баҕатык барар эбит дьэ били маннык курулаччы барбат. Тоҕо диэтэххэ ити хойут түспүтэ ыйааһыным. Тоҕо диэтэххэ өр баҕайы хамсаммакка сылдьыбытым хэрээккэлээбэккэ ону Люба дьэ хэрээккэлээҥ хэрээккэлээҥ диэбитин кэнниттэн аны туран туран хэрээккэлээбэккэ аны ороммор хэрээккэлиибин харахпыттан аҕалаан бу туохтарбын ээ бэйэм хайдах хатыырбына ол туохтаан хэрээккэлээммин дьэ күүскэ маннык хэрээккэлээммин онтон түспүтэ хэрээккэлээбиттэр ыйаахпын. Ол иннинэ бастайаанна турбута. Аны туран килиэпкин буолла эмиэ күччэтэбин, били аны иһиэххин баҕараҕын ба иһиэдьим таһылыкка Ону били баҕарбыккын барда диэбэт курдук буолаҕын. Оччоҕунан ити туохтуур эбит, күччүүр эбит. Ону ити аны туран ыйааһыным эбиллэрэ дуу дии саныыгын, эбиллибэт эбит. Пока онто уох эбиллии уох буту барбах маннык түүһээһин баар буолар. Онон үчүгэй баҕайы бу компанияҕа киирэммин бу туйаарылаахха олох махтанабын. Үнүрүүн эмиэ туоҕан ылбытым, элиэ ылбытым. Аны туран ол билигин уолум кэлбитигэр ый буолан эрэр. Онно уолбар эмиэ иһэртим. Оттон били табааҕым быраҕыаҕа диэн. Инньэ диэн оннукпар да оҕото үчүгэй буоларыгар баҕарар. Ону били табаах быраҕара дуу диэммин ити табааҕы Онтон иһин биир табааҕын ылларар да хаһан быраҕар эбит буолла. Иһэр буолла өссө иһэрдэһэ атыаҕым. Ону ити атын компаниялар да мин ити кыратык эмиэ киирэн маннык алтыһаммын онтуларын мантыларын ылаатыыбын. Бу эһи компанияҕа курдук буолбатах. Мин эһиэхэ олох үчүгэйдик махтаныахпын баарым. Чахчы ыраас, чахчы чиэһинэй уонна киһиэхэ хара кыһаллымтыа дьоннорбут эбит. Атыттарга оннук буолбатах. Ол хыналар ити эппитин курдук хыналарын кытта эбиллэр. Дьэ хайдах пельменнэрин туохтарыттан быһымах. Ити винолай диэҥҥэ ити дьыгытым килиим туохтаан рекламалаахтыгар, конечно, ол зубной пасталара, ити туохтара эҥин ити үчүгэй отон ылан туһанабын. Ону мэлдьи уох буолар, ким кэлэн ылар эбитэ буолла. Хаста да кэлэн бардым даҕаны уох курдук, ыһыаналара маннык үрдүү турар диэн курдук. Онон бу били бу компания кэнэ үчүгэйэ эбит диэн ити этиэхпин баҕарабын. Дьону да дуоһурайдар уонна чиэһинэйдэр диэн. Онно да улаханнык махтанабын, биһиги улахан кыһалҕаттан ити киирбит туохпут буолар. Ол үчүгэй эбит диэммин ыаналаан эрэбин. Үчүгэйин истэргэ олох. Ээ, манныктаах Ити туох диэн сыана сыана чааһыгар буоллаҕына хаҥа кирбиттэр киттиргээччилэр тоҕо сыанаҕын түһэр таххар диэбиттэр. Ону биир бүгүн доллар курса хаһай, каталог сыаната хаһай. Кыратык маннык хамсыыр. Ону неудобство курдук хайыннар. Күннэй. Күннэй дии маскалаах маал олорор күнүгэр. Күннэй Белолюбская диэммин, учууталбын бэйэм. Уонна ити бастаан кэлэн бараммын өр сылларга били аһаабыт дьоннор түмүктэрэ хайдаҕый диэммин бэйэм ыйытыктарбар эппиэт ылаарыбын кэлбитим бүгүн манна көрсүһүү буолбутугар уонна оттон истэ олороммун ыллым даҕаны уже эппиэппин ыйытыкпар эппиэппин ыллым диэммин эһиэхэ отзыв оҥорбут дьоннорго барыгытыгар махталбыт тиэрдэбин мин буоллаҕына бу компанияҕа бүгүн кэлбэтэх прямой эфиринэн көрүөм диэбитэ Оля Старкова Муома кыыһа балтым. Кини буоллаах 19 сыллаахха өссө миэхэ кэпсээн, эйигин тугу да обязывайдаабат, эн наһаа ыалдьаҕын, бу куоракка көһөн киириэххиттэн ыла аастыма диэн ыарыыны булан ылбыппыттаан иһин маны киирэҥҥин иһиит диэн киллэрбитэ. Мин регистрацияланан бараммын киирэн истибитим, уонна туох да сүрдээх эмоциональнай дьоннор онно кэпсээн-ипсээн киирэн барбыттарыгар сразу тута били маркетиннарын иҥин биллэн турар интириэһиргээммин көрбүтүм гынан баран эмиэ дьэ били барыгы курдук эчэ американскай продукция өйдөнөр аа биллэр чэ буоллун хааллын пока миэхэ наадата суох ипотека миҥиним үбүм хаччым маны эппиэттэспэт диэн бараммын хаалларан кэбиспитим ол курдук ыйдьыбыта онтон буоллаҕына быйыл эдьиий күһүн эдьиийим толчок оҥорбута кини буоллаа үөһээ бүлүү бу Татьяна Никифоровна диэн киниттэн истэммин бу Элиев диэн продукция баар эбит, ону эн интириэһиргээбэккин дуо диэбитэ уу мин истибитим ыраатта, ол онно балтыбыт баар эҥин диэтэҕим диэн ону буолла наһаа үчүгэй дииллэр отзыв бөҕө эҥин диэбитигэр көрөөччүбүн ааҕа отзывтары дьэ көрүөм өссө ону Туйаара Жиркова диэн Уус Алдан кыыһа дьарыктанар инстаграмын мин көрөөччүбүн диэтэҕим диэн Өссө көрүөм эрэ интириэһиргиэм, онтон эйиэхэ эппиэппин этиэҕим диэтэҕим дии. Уонна дьэ хаһыстым, көрдүм, Оляҕа сибээскэ тахсарыттым, Туйаараҕа сибээскэ таххарыттым, маннык көрдүм, иһиттим уонна хакаастаатым. Ол эдьиийим иллэҥэ да буолан эт, уонна сибээс иһин диэбит курдук сразу тута регистрацияланан тураары бэйэбэр уонна эдьиийбэр хакаастаатым. Ити хаҥа дьыл иннинэ этэ. Уонна ким курдук Дария курдук хампаанскай туһалыыр да туһалаабат диэн ыйыппатым да хайаабатым даҕаны эт туһар диэн ыйыттым Дутуяраттан ону кини баллаан этте своя история уже саҕаланыаҕа ол иһин сразу тута били маннык саҕалааҥҥын бэйэҕин кэтэнэн көрөҥҥүн хаҕалаан киирэн бар бэйэҥ историяҥ сразу тахсан кэлиэҕэ диэтэ чэ кырдьык даҕаны оннук эбит чэ бииргэ күүтээрин миигин сотору хаан эрэ отзывтаах кэлиэҕэ оруобуна үс сыл буолла уонна ээ үс ый эрэ буолла уонна сразу отзывтаах кэллим хаҕалаатым акциялары элиэбы тэҥҥэ үс гыммыт биириттэн били сорохтор алта гыммыт иҥин дииллэрин группаҕа иһиттим гынан баран чэ наһаа били макарды туох ыччаттах билиэттэр диэн бараммын үс гыммыт биир оптимальнай доза быһалаах диэн бараммын саҕалаатым уонна туохха олун ээ ороһооспоҕо Питергэ көрдүм кыыспар ону буоллаҕына туохпун илдьэ бардым препараттарбын илдьэ бардым уонна иһэ сылдьабын дьэ төбөм ыалдьан мин бастаан ылабыт санаатым билэ ээ туох режим уларыйбытыттан уум кэһиллэн иҥин ыарыйда быһылаах дии санаатым онтон давлением хамсаата хамсыыр дии саныыбын ол гынан баран били тохтоппоккобун иһэн иһэн Онтон кэлэрим саҕана кэлбитим кэннэ чэ нэдиэлэ курдук ыарыйдым. Ааһа хаалбыттара төбөм ыалдьара. Ону санаатым бу Элиевым били обострение буолар иһин диэн отзывтар бөҕөтө бааллар этэ. Ол били реакцията буолбут эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ мин төбөбөр наһаа улахан травмалаахпын билэбин. Учууталлыы дьону матасыыкылтан бырахтаран турардаахпын уонна отой хомурҕаным тостон маннык төбөбүн өлөрөн иҥин диэбит курдук ол онтукайбын булан төбөбүттэн саҕалаабыт быһыылаах отой аха уонна ол ыарыыта ааһан хаалбыт онтон чэ кофебытын испэт буолабыт табахпытын испэт буолабыт иҥин дииллэр даҕаны чэ мин син биир барытын иһэбин аһыырым курдук аһыыбын только син биир маны эмиэ аһыыбын Онтон сылдьаараммын эрэ биирдэ көрбүтүм, завтрактаабаккабын эрэ кырдьыктыы бу элиэхпин сиэн бараммын үлэбэр барар эбиппин уонна оскуола столовойугар эрэ тиийэн эбиэттиир эбиппин. Онуоха дылы аччыктаабат эбиппин уонна минньигэскэ тягам кыччаабыт эбит. Урут наар дьэ били маннык үлэбиттэн кэллим даҕаны минньигэспит баар дуо, фруктабыт баар дуо диэн холодильнигы хаспытынан куруук минньигэһи көрдөөбүтүнэн үүттээх чэйбин кутун, иннибэр хакалааппын аҕалын диэбит курдук аһыыра түмсэ. Арай онтукайбар иһин хааммат буолбуппун новогодняй подарокпытын өрдөөр сылдьабыт, сакалааппыт турар эрэ ким да сиэбэт эбит, ийэлэрэ сиэбэт буолбутун иһин. Онтон буоллаҕына билигин кэлин хайаабытым кофебар эмиэ налипан буолбут эбит. Уну давлениебин мээрэйдэтэн көрбүтүм наар намыһах буолааччы. Ол иһин били кофебин иһэр буоллаам диэн. Кофены истим даҕаны сразу хараҕым сырдаабытынан, саҥарбытынан, иҥэрбитинэн барабын. Онто кофета суох илдьэр кэммэр уже төбөм ыалдьарыттан били хайыыбын. Билигин була кофета суох илдьээрэн 120 буолар буолбут. Урут наар намыһах буолар этэ сөп. Ол иһин буоллаҕына дьэ кырдьык, чахчы результаттаах үчүгэй бу туох диэммин итэҕэйэн турабын. Уонна буоллаҕына бile хаамыахпытын ыйааһыммытын дьэ кэтэбин бары ыйааһын тугасы ол иһин буолла бастакы ый диэн бараммын мээрэйдэнэн көрбүтүм киилэ курдук түспүт этэ но хамсаммаппын дистанционное обучение им буолан хаалла диэбитэ ороммуттан остуолум остуолум оронум күнү быһа курдук телефону тутан баран кумааҕыны хаһа-хаһа олоробун буолла дии онтон буолла бу хаамыахха наада иһин хамсаныахха наада диэбиттэрин иһин бу аҕайах уже төрдүс күнүм быһыылаах результатым Сайсаартан үлэлиир оскуолам Хэттис оскуола, крестьянский рынок. 45 мүнүүтэ хаамабын ровно засекайдаан турабын. Бу 45 мүнүүтэ диэн наһаа иһэ бүтүн киһиэхэ нормальный хайдах киһи хаамыахтаах 45 мүнүүтэ диэн бараммын хаама Ол иһин дьэ билигин хачыгыраччы яамын түһэрэр буолуохтаахпын диэммин үрдээх эрэйдээх дьэ хаамтахпына диэммин уонна уонна баар баар ол баара буоллаҕына атахпар биллэр Эрдэ манна кэлбитим буоллар, баҕар атахпын операциялаппаккабын эрэ, ол тобуктарын таһаара-таһаара киллэрэ сылдьар дьоннор курдук сылдьа түһүөм этэ. Мин ити кэпсээбиккэр наһаа үчүгэйдик мин тобугум эмиэ инник. Студенческие годы травмалаабыппыттан сылтаан маннык связката быстан баран уже хрящи барыта аалылла. Мен уже артроз, артрит манны толкума. Хааман ян тахса хаалар, туш гыннара буллара маны дальше барабыз деп. Өссө ол туш гынан буллар бүтүн күрүчөн түүн утуйаргар баар дьэ. Биле хайдах арбалаһыҥҥа сыппыт буолан ол ыарыытыттан атаххын атын киһиҥ атаҕын бүөбэйдиир курдук тардан аҕалан имэрийэн томоруйан оннун буллара баран ол били кыайан угун хаммаккыттан түүнү быһа атаҕын ыалдьарыттан кыайан утуйбакка сылдьаргыттан ол төбөн давление тугун барыта последствията онно буоллаа дии. Ол иһин куоракка көһөн кэлбиччэ диэммин мин Уус Алдан үөһээ Бүлүүбүн бэйэм уонна Уус Алдан Найахытыгар уонтан тахха учууталлаан бараммын биэс бэһис сылым Дьокуускайга көһөн кэлэбин Ону куоракка көһөн кэлбиччэ диэммин көрдөрбүтүм уонна чэ без операции не обойтись диэбиттэрэ. Сөп, ол иһин уочаракка турбутум уонна эмискэччи квота кэллэ диэбиттэригэр бу биир сылынараа түгэн былырыыҥҥы саҥа дьыл иннитигэр киирэммин эмискэ толкун операцията көрсүм. Эндопротезирование кэтэн туран. Эмиэ били интернети иһин хааспаккабын эрэ хирург иннитигэр тиийэммин анализтарбын туттарама киирэн олорунан кэбиспиппэр это будет выглядеть так диэн баранар макеты уурбуттарыгар ой наһаа көрөгөбүт диэн арай аккаастана бараммын төннөрүм дугуйун диэн санаталаан ыалдьыбытым онтон чепсиба такие операциялаабыттара ол диэн маннык сүһүөхтэргин вообще эрбээн бараннар это станок не станок мастерскойга сытар курдуккун дрелли-дрелли станогунан эрбиир курдук сүһүөхтэргэ эрбээн манна искусственно сүһүөх олордон кэлиэтэ Онтукайбыттан маннык кастыырдаах илдьибитим. Кастыырдаах артахпына кэргэним инсуллаан хаалан на костылях дьонун киһини атаҕар туруорбутум. Онтон лечебная физкультура тобугум отой токуруйбат этэ хатаан э ааһар маннык чиккэччитэ маһыдьар этэ лечебная физкультура аһыдьаммын тренажердарга манна хамсатан хамсатан токуруппутум. Но билигин буоллаҕына ровно сыл эрэ буолла тобук оҥоһуллубута отёга бар этэ. Сэр билигин даҕаны маннык ситэ токуруйбат игин этэ. Онтон бу кэнниттэн ити билигин пластырга ымсыыраан таһына сыыраан тугун өссө түргэнник баардар хамсыыр оҥоруо билигин даҕаны кирилиэскэ ыалдьар. Таххарбыт таххабыт түһэрбэт буолла доҕолоҥ диэн курдук сир. Уонна ол астыма эмин отой инник ыарыыны билин дэриэбинэттэн мас дьиэттэн кэлэн баран наар-наар маннык быыллаах таас дьиэҕэ киирэн хааллахха обостряйся гыммыт быһылаах. Уруккаттан даҕаны бронха, инчэ слабай тыынар орган, ол иһин буоллаҕына ити ыарыыны булалламмын отой маннык туохтарга көһөн хаалбытым ингалятордарга. Переми это уруокпун уруокпар саҥара тураммын коридорга таххаммын ингаляторбын оборон киирэн баран хаалгыы ыытыахпын сөп диэбит курдук били одышкалаан киирэн бараҕын элбэхтик хаҥнардаххына. Онтукайбын иһин быраҕаммын иһин билигин. Ааһа, сөп ото ингаляторга иһин наадыйбаххабын. Уонна ыраастанар быһалаах билигин учебатын откаркайдыыр иһин, онтон били куруук наасмактыырым иһин эмиэ ыалдьан ылабын гынан баран уруккум курдук буолбата. Акцияннан билигин маны боруобалаатым, маны боруобалаары сылдьабын, куркуйуунун кэлбитэ боруоба барытыттан барытыттан боруобалаары отой эрэллээх баҕайы уонна улахан махталлаах ыччабын уонна биир результаппын этээри гынабын билим куһаҕан ыарыы булан дии ковид учуталлары барыларын вакцинация ылаҕын диэннэр күһэйдилэр арай биһи вакцинация ылыахтаахпыт ону буоллаҕына анализ биэрбитэ буолла аха ифа туттараҕа диэтилэр ону мин эмиэ чэ ифабын туттарыам онтон биирдэ прививка ылыаҕым диэммин ифа биэрдим ол ифа биэрбиппэр буоллаҕына 12 бааллаах били маннык антителалаахпыт. Уже ыалдьан бүппүт. Положительный и отрицательный. Билигин ыалдьа сылдьыбаппын, но уже переболела. Онтукайбар була мин курдук мөлтөх киһи хайаан даҕаны температуралаан охтуохтаах этим, хайаан даҕаны наасмайым барыта астма барыта син биир көбүөхтээх этэ, син биир биллэриэхтээх этэ организммар. Ону буоллаҕына биллибэххэ сүүрэ сылдьааран сүһүөхпэр сүүрэ сылдьан аһаҕай кэпсиибин хайдах ол онтукайбын эмиэ наһаа чэнди кэпсиибин итиннэ дьэбин уонна били сэниэ диэбиккэ дьэ сэниэ дьэ ким да миигин бу бүгүҥҥү курдук өрөбүлгэ хостоон таһааран аҕалыа буоҕа соҕотох өрөбүлбэр мин бүгүн сынньанабын диэн бараммын дьиэбэр тиэрэ таалламан телевизор иннитигэр единственный выходной оскуола шестидневкатын бэйэҕэ билээхтин ол иһин ол биир выходнойбар хантан да таххабаккабын урукка эбитэ буолла дьиэбэр сынньаныахтаах этим бүгүн буоллаҕына. Отой сэниэ оноо бөҕө, отой өрөбүл да буолун баҕа баһаам, мыраанньа да таххабыт көрсүһүү онно буолар диэбит буолар, мыраанньа да тиийэ, мыраанньа да тиийэ туохтаах буоллаҕына, онон чоттон баллыбар Оляҕа бу Туйааралыы мына кэпсэтэн истэхпит аайы саха тыллара, саха тылын учууталарын мин эмиэ, ол иһин бу үөлээннээхтэр, бу сахалар, маладьыастар бу маннык тугу тарҕатан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаан, дьо элбэх киһи туһанныын, туһалаатын диэммин эдьиийим эмиэ да бэйэтэ сэмэй отзывтардаах, онон буоллаҕына балыһаа киратаххыта эрэ эмискэ бүөрүн тааһа хамсаабыт. Икки сыл буолла киниэхэ онно диагноз туруорбуттара, ону эмтэммэт эмиэ үлэ, үлэ диэн баран сылдьар, отой фанат, ону ол кырыттаҕын уол эмискэччи охторон ону баллаан эмиэ инньэ диир Ильевым били хамсатан бэркэ биллэрэн ааһа эмтэнэн туохтаан таҕыстым була арай сырыдьаараммын барыта бытарыйан бытарыйан арай биирдэ көрбүттэрэ бүөрүн тааһа суох була хаалбыт дииллэрэ буолар наһаа да үчүгэй буолуо этэ диир кини оннуттан оннук остуоруйа курдук оннук аптаахтык алыптаахтык буолара да буолбата да билбэппин ол гынан баран били наһаа туһалыыр кырдьык Уонна киһиэхэ барытыгар маннык диэн санаа күүһэ диэн. Ол иһин били бу эйиэхэ эмиэ көмөлөһөөччү эрэ буолар, ону таһынан киһи бэйэтэ санаатын күүһүнэн кыраттан да үөрэр, кыра да результаты инник положительнайы барытын ааҕа сылдьар уонна туһалыаҕа хайаан да туһалыахтаах диэн эрэнэр буоллаххына хайаан да туһалыыр туох барыта оннук үлэлиир буоллаа дии бу мантыкайым харысхалым мантыкайым көмүскэлим мантыкайым быыһалым абыралым диэтэххэ абырыахтаах уонна оттон Гуля оҕолорун көрөммүн наһаа үөрдүм наһаа маладьыастар эбит диэммин мин оҕолорбор эмиэ бу детскай иин ыла көрөм бу суох бу детскай иин сыҥалыы сатаабытым да амсайан өрө көрбүттэрэ уонна стабильно ким даҕаны хайаабакка сылдьар атай били результаттарын кэлэн кэлэн иһэллэрэ уонна баттаан иһин хараардаҕына ыйааһынын биир түһааллаҕына дьэ ийэбит чахчы тупсубута диэтэхпэ баар батаһаллара тураан сөп онон оннук үс эрэ ый үс ый иһигэр маннык буоллаҕына мин этэргэ дылы биир сыл кэнниттэн өссө элбэҕи кэпсиир буолар барыбытыгар махтал Этэҥҥэ. Ити оҕолор саастарыгар дии мин эмиэ түөрт оҕолоохпун улахан кыым ол сылдьар Сүгүн саҕан испэт ити. Испэт, уутун эмиэ сүгүн саҕан испэт. Кыра уол вообще эмиэ икки ортокулар эппиэтинэстээхтэр, үчүгэй баайдык билиилэр, ахтылар, билиилэр, этэҥҥэлэр. Аха, өссө ким тахсан баара? Вопрос есть? Манан кэлэр. Манна да. Мин булаһын тарта сылдьабын. 13 сылтан бу кэлэн кыһын манна кыстыыбын, айыллар дойдубар барабын. Бу былырыын баччаларга апрелига бу манна кэлэн иһиллэрбин көрсөбүт. Ону чэ бу ыарыы туолбут турбутунан сибээстэн дойдугар баран хайылаа диэннэр ыыппыттарыгар барбытым. Бараммын бу Клим Федоровка подпискаланным арай. Дьэ киэһэ аайы хонно концерт көрөбүн, арай биирдэ Клим Федоров бу туйаҕалаах Гуляны кэпсээтэ. Самара Оттон сразу ону көрөн бу бу миэнэ эбит диэммин. Тоҕо диэтэххэ мин 2010 сыллаахха бу быччакайым слюнный железам рак буолан урдугун эппирээсилэппитим. 2002 сыллаахха кэргэним эмискэ өлөн хаалбыт араабын онтон аһара стресстааммын эҥин эбитэ буолуо. Онтон сразу тоҕо эрэ итэҕэйбитим, бу миэнэ быһыылаах миэхэ бу үчүгэй уһугу диэбит. А так то улахан оннук проблемам буолбата, конечно, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын төбөбөр улахан травмалаах этим. Отон туһунан аһара страдайдаах сылдьыбытым. Хойукка диэри страдайдаатым. Просто даже кыайан отон да хомуйсубат курдук аһара төбөм ыалдьар этэ. Ону ойуурга подругаларбын кытта отоннуу баран баран Чэ, биэдэрим түгэҕин нэһиилэ хабар гына хомуйан бараммын, онно сытабын отойойдорго. Төбөм ыйдар. Туох илаан хомуйаҕын дии, чэ барыаҕын да барыаҕын дии. О дьэ бу Антоновна эмиэ бүгүн буолбакка буолла. Чэ итиннэ сытаһынньан дии. Онтон тута кэлин бэйэтэ өр буолан баран ааспыта. Онтон бу быһайын били мэйиим эргийээн эһэм урут эмиэ страдает этим. Тымырдарым куһаҕаттар быһыылаах. Онон били хайын тыаҕа тахсыахпын баҕарарбын кыыһым ыыппат эмиэ онно баран ыалдьа хаалыаҥ эҥин диэн. Ону нэһиилэ дьол биир подругалаахпынаан иккиэн онно тахсаммыт чэ икки-үс чаас бэйэтэ да чугас киһи туохтуур сугуннуур киһи 30 мүнүүтэ хаамсыбыттаҕына ол уже ягодник хаҕыланан киирэн барар. Онно хомуйан баран икки-үс чаас сылдьан баран уже кэлэбит. Онтон ол күһүн сентябрь диэтэҕэ дии. Аха. Онтон көрөн баран сразу Туйараҕа суруйбутум. Уонна онно группатыгар киллэрбитэ, ол группатыгар киллэрбитигэр это как раз Люба хаба тардадылар Михаил баар диэбитигэр ону заказтааммын кыыспынан ылларбытым. Онтон где-то дьэҥҥэ уонча хонон баран киһинэн ыыппыта тиийбитэ. Ону мин маҥнай биэс гыммыт биириттэн хаҕалаатым быһыылаах этэ. Онно киһи дьэ барамын ээ чэ сразу үс гыммыт бииригэр көспүтүм, онтон биир нэдиэлэҕэ курдук иһэн бараммын чэ чэ уже аҥаардаан иһэн киирэн барбытым. Инньэ давлением аһара үчүгэйдик отуору түстүөр иҥин аһара таҕыста 160 иҥин буолар этэ. Онно эн кыратык оннук сылдьан баран төбөм эҥин аһара ыалдьыбат, эргийбэт курдук буолан уже үчүгэй буолан киирэн барбытым. Уонна аһара просто муннум уута үүрээн, хараҕым уута үүрээн дьэ Постоянно маннык носовой платоктаах Этинниэх. Честно дьэ мигиҥҥин кыайтарбат, харааммыта кыайтарбат. Билин да харааммыта үүрэрин үүрэр бу эпэрээссийэбиттэн туохтаан быһыылар бу өттүм аһыйа үлэлээбэт курдук. Ото уонна то аҕалыыр этим. Уже бэһисиҥин этээскэ буолумаҕа олороллор, онно тахсарбар хас пролет аайы сынньанан тахсар этим. Онтон кэлэн баран өйдөөбүтүм, ону уһун-ньаммакка иһин тахсар эбиппин. Уонна били ааһым хэттон биэһи. Онтон бу хэрээккэҥин оҥорбоппун дьууруккаттан онно үрэҕим буо. Лучше кэрэтин хаамыам этэ, хаамабын аһаа. Биэс түөрт остановка диэн киһин отой хатыы илдьэн уолум аттын кыыс бар диэри. Инньэ гынан отой эмиэ үчүгэй. Онтон атын ол испэр-үөспэр эҥин диэбит курдук проблема буола туруттаҕым. Баттаҕын хараабыт да? Баттаҕын дьэ билбэтим, мэлдьи маннык баттахтаах курдук. Төбөм кыһыйар этэ. Просто дьэ мен киирбитин курдук кыһыйар этэ. Ону буоллар өйү хайаан бу ман хайаан бустубат баҕайы диэхтэ просто ынырыктык тарбанан эбэтэр тарааҕынан маннык гынар. Оттон бэйэм билигин ааспыт курдук биллибэт. А так то энергия бөҕө билигин аҥаардаан иһэбин. Ити бүгүн хайдарын аасмак наарыгыммытын курдук диэн ыла кэлбит. Асыр иһэбин, онтон уже почти он бииргэ он иккиэ диэри аһылыкка наадыйбаппын. Уубун барыбыт кэлэ бара иһэр этэ Онтон ол диэки бараммын кыратык перекусту түһэбин, онтон эбиэккэ килиэбин иччимээнэ иһиэбэппин, ыйааһыным даҕаны аҕуһан эттэҕинэн алтыскарда сылдьар билигин аҕуһан биэс аҕуһан алтыскар диэн дьон нормально түспэтэ. А так эдэр эрдэхпинэ Хеттуон кэнники буолар этэ. Онтум стабильно аҕыллан алтуон эттэҕэ көрөн түспүтэ. Онон махтанан бу Инстаграм иһинэрдии. Инстаграм иһинэр. Тоҕо Филипп Федоров көрбөтөөн болоруну билиэн да хуата. Онтон ол Любаттан ылбыт топпун ити кыыһым болорор. Ити кыыс бар ылан ис диэмэн хааллаттарбытым. Онтон эмиэ иһэ кэргэнинэн иккиэн иһэллэр билигин. Дьэ, онон махтал. Улахан элбэх аҕата Итинник онно бу эмиэ Света Евгения тааттардааххытчы. Кыра да баар. Оттон уонна этэргэ били Успех вместе дьиҥинэн туһунан кэпсээтэ. Отон ким биир киһи бар доруобуйабытынан бара кэллэхпитчи. Уонна буллаҕына бу успех вместе туһунан этэр буоллахпын хайдах өйдөөбөттөр дьоннор успех вместе дииллэр эмиэ даҕаны компания дииллэр диэн курдук да. Аха. Бу булаан успех вместе диэн улахан ба маннык уобарасынан эттэххэ международный портал, который работает онлайн. Аан дойду үлэлиир кыахтаах. Бу Ангарскай, Иркутскай куорат Ангарскай диэн кыра куорат баар. Ол онно олорор Андрей Артурович Шаура диэн айбыт киһи айбыт туоҕа, оттон бэйэтэ классическай эмиэ традиционный бизнестаах, эдэр эрдэҕиттэн бизнеһинэн дьарыктанан дьарыктанан, сетевойунан онон манан дьарыктанан баран бу маны айбыт. Бу хассын 15 сыл буолар бу Академия успех вместе. Тут, конечно, тупсар тупсан тупсар тупсан билигин буоллаҕына буквально бэҕэһээ биллэрээ күндү английскай версиянан таҕыста. Ол курдук испанскайынан тахсыахтаах, китайскайынан тахсыахтаах. Бу Академия успех вместе ханнык баҕар компания тугун тарҕатар кыахтаах. Да, ханнык баҕарар табаары, ханнык баҕарар тугу рекламалыыр, онон үлэлиир кыахтаах. Һэп, ону билин данное время кини булаана американская компания Best Bakery кытта договор түһэрсэн, кини продукциятын тарҕатар. Оннук. Һэп, иккиэн маннык иккиэн параллель холбуу сылдьар буолахтар. Дьоннор ону өйдөөбөттөр. Холобура, чэ арай һэп, Даша холобура миигин билбэт, диир гынан баран арай туох баайыный диэн арай туохтуур боппуруостанар уонна ол миигиттэн ыйытар через онлайн интернет ватсап да телег ыйытар текаде мен успех вместе мин киириэхпин баарым тугуй диэн ону балаан мин ссылкабын ыытабын киниэхэ бэйэтин сирэй көрсүбэкким ссылкабын ыытан кэбиһэбин кини ол ссылканан киирэр профессиональный спикердары истэр что за продукты что за бизнес маркетинг истэр хайыыр сөбүлээтэҕинэ онно забрать подарок диэн кнопочка бар Ону баттыыр сразу туох тахсан кэлэрий? Компанияҕа регистрация страница тахсан кэлэр. Компания сайта буолан кэлэр. Онно регистрацияланар бүттэ, автоматом холобура оннук үлэлиибит. Ол иһин авторобот диэн автоматизация диэн дии онлайн. Холобура оннук мин бэйэм холобура киниэхэ кэпсээбэтим, продукция туһунан кэпсээбэтим, дьэ ол туоҕа өрдөөр хайаабатым, холобура да Иһиттэ, Николай Турышев иһиттэ, спикердэр иһиттэ, Надежда Друщина иһиттэ, хайаата сөбүлээтэ, давай мелодия эппин диэн баран ссылканан киирэн оннук. Билигин холобура биһиги үлэбит идеята оннук ссылканы бүтүннүү төһө кыалларынан аан дойдуга тарҕаттахпытына оннук дьиэбитигэр олорон эрэ оннук үлэлиэхпитин сөп диэн. Биһи була бу былыргылыы маны сирэй көрсөөччүбүт да. Дьиҥнээх идеята оннук. Биһиги бастаан өйдөөбөтөхпүт. Дьэ олох былыргылыы били олох сирэй көрсө-көрсө, презентация диэби курдук офистана офистана биир офистан тутулуктаах диэби курдук үлэлээбиппит. Онтон ити пандемия буолан баран офиспыт сабыллан хайаан мин дэриэбинэҕэ бараммын үлэлээн олорон инстаграмынан дьэ от души үлэлээтим. Наоборот дохуотум өрө тахсан хаалла. Онтон мин ол сымыйана кэпсээбиппин билэр биир наар иэскэ олорон түптэ барда. Наар иэс буолааччыбытса. Ити доход өттүнүгэр уже киирэн эрэбин да. Наар иэс буолааччыбыт. Дэһбиир эрэ үс маҕаһыын баар. Эйгэ, улахан маҕаһыын уонна Арчы диэн да. Уочаратынан бастаан эргээ иэс киирэ сатаан баран улахан маһыны кэлэн иэс киирэбин да, онтон онно киирэ сатаан баран продавец хараҕын кыайан утары көрбөт буоллахпына арчыйа барабын диэбит курдук да киһи атаҕын буолуон куттанар иэстээх буоллахына кыбыстаҕан буолаар оннук буолар курдук Уну кредит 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 айан-айа онтон билигин бу академияҕа кэлэн бараммын Наһаа оннук оттон олох кинилэр курдук супер-пупер успешный үлэлиибин диэбэппин. Кинилэр курдук супер-пупер быраабыланан успех быраабылатынан барабын диэбэппин гынан баран үчүгэй баҕайы дохуокка тахсаммын ол кредиппиттэн олох тахсан кэллим. Сөп. Кредиппиттэн тахсан кэллим. Уонна буолан кредиттээх киһи наһаа ынырык маннык минуска сылдьар эбит. Энергетическом плане. Ону бэйэм эппинэн-хааммынан наһаа биллим. Эп киһи маннык энергията маннык аллараа сылдьар буоллаҕына уже ыалдьан киирэн барар эбит, тугум барыта били табыллыбат, ньиэрбинэй, уже барыта маннык хатаммат буолар хонууга киирэр эбиккин. Онтон кредиппиттэн таҕыстым, сыал-сорук туруорунаммын ынырыктык да үлэлээтим. Просто сыал-сорук туруоруннум, 19 сылы олох кредитэ оҥорбор сүрдээх. Улахан кредит, улахан иэһэ оҥорбор сүрдээх. Оннук үлэлээтим, үлэлээтим, үлэлээтим уонна ровно аҕа дьылга декабрь ыйга кэбистим. Просто энергия маннык араҕаллар. Онтон ынан үөрэ дьылбыт. Бырааһынньык курдук. Уоннаттан бырааһынай дьоннору хайыбыт кытта билсэбит, көрсүбүт били окружениены уларыйдаҕына, эн бэйэн оҕоҕор эмиэ уларыйаччы, позитивнай дьоннору кытта билсэбин буоллар билигин уже лидердары кытта маннык тардыһа сатыыр, хайыыр, ол эйигин баттыыр дьон буолбатахтар, кинэ наоборот тарда сатыыллар дии. Өрө ол оннук гынан билигин холобура наһаа интириэһинэй дьону кытта билсэбин, олоҕум барыта уларыйан хаалбатах. Үлэбиттэн олох инстаграммын ааҕан билигин мин историям билэҕит. Академия хаҕаланыаҕыттан эттэн Бастаан өйдөөбөтөҕүм, онтон буллаҕына чэ, үлэбэр инник балаһыанньа буолан хаалбытыгар олох никуда бара хаалбытым. Наһаа ынырык стресс этэ миэхэ. Просто олох ежик в тумане курдук иччитим. Иэс көҕүлөөхпүн, үлэм ох буолан хаалла да, оҕом платныйга үөрэнэр, хайдах эрэ ол наһаа ынырык балаһыанньаҕа барбытым гынан баран билигин олох кэмсиммитим. Наһаа үчүгэй. Наоборот, хата оннук буолбута олох таҥараҕа махтал таҥара миигин таптыыр эбит диэбит курдук да олоҕум барыта уларыйан эрэр. Уонна уже плюска тахсан баран уже сыалланан соруктанан материальнай били баҕаларбын уже билигин ситиһэргэ сылдьаҕын да холобура массыына ыллыбыт, үйэбитигэр холобура биһиги сүүп массыынаны бакты суоҕа. Вообще оннук диэн киирбэт этэ. Арай оннук буолан хаалла да диэки улахан ремонт оҥосто сылдьабыт, биһиэхэ улахан отоплительная система барыта уларыйа, оҥоһук уларыйа. Билин центральное отопление киирэ турар, киирэ турар, барыта харчы да сүүһүнэн тыһыынча, сүүһүнэн тыһыынча барда. Онтон бартан кытытыт кредита оһо этэҥҥэ быһаара сылдьабыт уонна ити материальнай өттүн тириһиргиир дьоҥҥо диэн. Уонна улаана путешествиялыахпын наһаа баҕарар этим уруккаттан быһа. Просто баҕарар этим. Мен дьоннор арай Инстаграм көрдөхпүнэ пальма анныгар тиэрэ баран да ханнара дьоллор ханнара дьоллор диэн курдук. Наконец-то быйыл туохха бардым. Дьэ Москва барыахтаатым. Хана жыл хаччы мунньунан испитим уонна Москва барыахтаатым. Новогодняя Москва көрүөхпүн баҕарарым тоҕо эрэ. Кремль иһин диэн куттан, бу иһин диэн көрүөхпүн баҕарар этим. Аны була кыаллыбатаҕа, барбатаҕа. Онтон дьэ саҥа сиргэтэ Сочига баран кэллим. Абхазияҕа Ол ийэ холбоон Сочикини аа астынан үөрэн Аха үөрэн аай кэллим. Уонна буоллаҕына вселенная работает диэн эмиэ наһаа үчүгэй хайыы холобура. Зато оҕом Москваҕа хаҥа сыллаабыта уонна эмиэ биһиэхэ диэн бум туон карточкатын аҕалбыта. Да, скидочная карта, сумки. Ага. Э, ол биэхэ Москваҕа дьаҥгыбы на дальний угол брала Санкт-Петербург. Онтуйу кэлэн иһэн еще бары задержкалааммын Москваҕа ырыттым. Новогоднейдары хомуйа иликтэр эбит. Барыта нуучча новогодний Москва көрөн кэллим. Хайдах барыта наһаа үчүгэй. Тип-топ барыта маннык олох паслы хайыр. Билигин ону улахан сыллаах-соруктаах буолан эрэбит. Киһи кыайар эбит. Эһи эмиэ ону кыайаҕыт, тааҕа таах кыайаҕыт. Ону этэҕин. Барьер баар. А? Барьер баар. Барьер кимиэхэ баҕарар баар. Миэхэ да баара суох диэбиттэ. Араас барыта ону батын маннык туораан иһэххин. Ола иннин көрөн не вижу препятствий диэбит курдук. Барыта еще баайдык хатанан иһэр. Сцена бэйэтэ барьер. Аха, бу пуля холобура тыһыынча сэттэ мөһөхтөн хаҕалаабыта. Субсидиян качество кэлбитэ да. Онтон ити тыһыынча Онтон хаалаан эргитэн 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 билиэн холобура биһи үйэбитигэр итинник хаччыны билиэн туттар олох честно Урут наар кредит уонна иэстэн уонна наар экономия эргэни тамна хатыыгын игин диэн курдук да экономия барыта туох билиэн буолаанаттан плюска тутаа миллионербин идея конечно гынан баран к тому идет биһи улаан испитигэр бэйэбит төһө хаччыны көҕүлүүбүт ол кэлэр биһи буолааны мөлүйүөн диэни хас да нуллаан билбэт да хайдах куруллары диэбит хас да Билигин онтон сыыйа-баайа кэлэн иһэр. Ону эһиги олох наһаа баҕараҕыт диэбит ким баҕарбат буолуоҕай? Аа, уонна ол кып-кыраттан иҥнэҥҥит төттөрү түһэн хаалаҕыт. Ким эрэ ол туора дьиэтэ иһэн баран өһүргэнэн буолумнаан кээһэҕит диэн диэбит курдук да, олох оннук гыныаха наада. Мин ол миэхэ төһөлөөх холобура даже үөҕэллэр этэ да. Оннук да маннык гынан баран сыалбын көрдүм бардым диэбит курдук. Оннук сылдьабын этэҥҥэ уонна киһи барыта ону кыайар кыахтаах. Даже мин курдук сүрэҕэ суох киһи кыайбыт буоллаҕына. Кайгыччы. Киһи барыта оннук гына уонна билигин оттон онлайн үлэнэн кими даҕаны соһуппаккын диибин бытта дии. Барыта оннук. Үчүгэй баайдык этэҥҥэ. Уонна дохуот туһунан. Дьэ, биһи былаана академиябыт бу икки кынаттаах дии. Ол курдук эмиэ бу икки кынат суолтатын түргэн баайдык этэн кэбиһим эрэ. Уопсайынан икки олоҕор доруобай буолуохта, уонна уйгулаах байымнаах олохтоох буоллаҕына, дьэ ол полноценный туһунан көтөр да диэбит курдук. Ол оннук курдук гармоничный олох диэн һэ. Уонна булаана бу атахпыт икки буолар. Эһиги ыҥырбыт дьонноргут, эһиги ссылкаҕа киирбит дьонноргут личниктэргит диэн буолаллар. Һэ? Холобура, эһиги ким? Иванка? Бу ыҥырдым диэ холобура. Ивананы ыҥырдым, регистрациялаатым. Даже мин сакаас оҥоро илик буоллахпына, кабинеттаахпын гынан баран заказ оҥоро иликпин, активацияны илик. Кини заказ оҥордо, миэхэ 35 доллар тиийэн кэллэ. Кэлэр, сразу кэлэр, моментально. Ох, эн ссылкаҕынан киирбит буоллаҕына, кэлэр эйиэхэ. Һэ, онтон былааны биир өттүгэр эмиэ маннык. Онтон дохуокка тахсар киһи бэйэтин икки өттүгэр холбур оҕолорун иһин регистрациялаан. Турар? Бу активнай буолар диэн Активация. Активация ыйаайа оҥорор киһи. Ыйаайа. Потом бу продукциябыт постоянно иһибит, постоянно ыйаайа оҥорор. Бу иһин биир биһиги холобура туохпут курдук буолуо. Эт атыылаһабыт, арыы атыылаһабыт. Постоянный продукциялар каталогка баар продукциялар диэннэр бааллар, уонна эти акционнайдар диэннэр бааллар. Вот эти Ага, акциянан хайыаҕа, онтон сыыйа баайы каталогка киирэн иһиэҕэ. Урут холобура илиэ эрэ баар Ага, билигин уже детскэй баар, каталогка туох баар, сыворотка баар, ол курдук киирэн иһэ буолааччы. Ол оннук киһи холобура сүүстэ киһини ыҥыран Оттон биир дьиэттэн хаста киһи киирэ диһиндэ? Син буолла. Биир адрестан. Киириэн сөп. Онтон буллаҕына, ону таһынан 17 араас дохуот баар. Мин булан бу бастакы дохуотай кэпсээн. 35. Ол 35 буолар билигин 2007 мөөх примерно. Холобур, эн 10 киһини ыҥырдым сүүрбэт киһи. 10 киһини ыҥырдым сүүрбэ тыһыынча. Кыахтаах буоллахына билигин интернет төһө баҕарар Facebook арааһынай тугу хатыыргынан барытынан Уонна буоллаҕына, ону таһынан туох диэн баар, бонус жизни диэн баар, два диэн хайыым эрэ. Холор бу личник, бу кини личнигим диир, бэйэтэ эмиэ икки личнигин ыҥырда, бөттүбэр эмиэ ыҥырдылар, да, два-два диэн дьэ буолар, 100 доллар. Ага, бэйэм заказ оҥордум, кини заказ оҥордо, кини икки киһини оҥордо. Бонус жизни два-два диэн 100 доллар. Ага, 100 долларов это примерно, это тысяча. Это тыһыынча аҕыс да. Ол ону 3-3 үс киһим холобура ыҥырдылар үс киһини 500 300 долларов, түөрт киһим ыҥырда 500 долларов, биэс киһим ыҥырда 700 долларов. Ону холобура мин икки аккаунт үлэлиибин. Бу холобура кыыспар кыыһым аатыгар аккауннаахпын уонна бэйэбэр эмиэ баар. Ону бу бу аккауннан холобура 3-3 оҥоробун, ый устата бу аккауммар 4-4 оҥоробун. Уже хас буолла? 300 уонна 500, 800 долларов буолла дии. Плюс бинарный бонус диэн бу нэдиэлэтээҕи хамнаспыт кэлэр. Вообще вот сэттэ араас буолбаат э. Ону ити хаамай тугу өйдөөтөххүнэ, быстрый бонус диэн өйдөөтөххүнэ, муна бонус жизни диэн өйдөөтөххүнэ барыта баар буолан иһэр. Ити хаамай иккини өйдөөтөххүнэ. О, онно ол 800 долларов плюс онно бинарныйын кэлэр вообще тыһыынчаттан Быстрый бонус это 35 долларов. 35 долларов. Это 50% от суммы заказа. От суммы товара. Ссылка кабинетка барытыгар баар. Барытыгар баар. Регистрация босхо, академияҕа регистрация босхо, барыта босхо. Эһигиттэн эһи мечтаҕыт уонна бириэмэҕит уонна болҕомтоҕут вниманиеҕыт. Итини да, аха. Босхо. Босхо. Бонусниктарбар биэриэхтээх. Аха. Итинник. Аха, онуттан мен маннык өйдөөбүтүм. Олох система маркетинга олох өйдөөбөтөҕүм. Оо, наһаа элбэҕи кэпсээбиттэр, кэпсээбиттэр. Чэ, короче, хаччылаах, быһылаах диэн курдук өйдөөбүтүм. Уонна бэйэм гуманитарий буоламмын хайдах онно хайаабытым оннулааҕын. Чэ, короче, любой бизнес клиенттартан турар да. Төһөнөн элбэх клиент бар, оччонон элбэх клиент. Оннук хайаабыт. Уонна булаана склад оҥорор бу Гуля холобура складынан үлэлиир кини наһаа продукцияны хайыыр Дьоҥҥо дьоннор булаан билип күүтэллэрин олохтуур Эн предоплата биэриэххин наада, өссө ыйы быһа күүтүөххүн наада да. Ээ, ханнык эрэ американскай өссө онно баран бүттэ диэн Америкаҕа хаччыгын ылыахтар диэн курдук өйдүүллэр дии дьоннор сэбиэскэй дьоннор холобура да. Ол иһин билигин булаана ыскыладынан үлэлээн эрэбин. Уже маннык схема оҥоһуллубут, уонна бэйэтигэр ыйдааҕы тохтун оҥостобут, уонна дьоннор булаан сразу ылалларын сөбүлүүллэр. Өссө доставкаҕа биһиги үөрэннилэр дьоннор аан айаҕар илдьэн биэрэргэ. Оннук гынаммыт билигин отто этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Менеджер диэн холобура эһиэхэ батын көмөлөһүөхтээх, кэпсиэхтээх, эһиги ыҥырбыт дьонноргутуттан ылаллар. Барыта Ютубка баар, Google помощь. Ким баҕалаах манна Барыта үчүгэй баайдык маркетинг план да баар, как регистрироваться да баар, как там отследить посылку да баар, туох барыта баар. Баҕалаах киһи барытын көрөн курдук үөрэнэр. Мин YouTube каналбар сахалыы таһаара сатыыбын, оттон өйдөнөр гына. Уонна Инстаграмҥа прямой эфирдэрэ көрөҕүт дии. Итиннэ холобур эн күҥҥэ баар уонна прямой эфиры ким да эйигин туппат диэн курдук. Төһө баҕарар результаты группаҕа ыыт да ыыт буолабыт. Академияҕа күн аайы иккитэ презентация буолар. Баҕалаах киһи киирэн истин, баһаалыста. Биһи булааны бюджетный сфераҕа билии үөрэнэн хаалбыппыт. Начальник кэлэн оройго биэрэрин хайыы үөрэнэн хаалбыппыт да. Ити ахсынньы партия туохтара капсулалары өҥө билиэтэбэй. Капсула өҥө уларыйар. Эчи була бастаан биһиги соһуйбуппут аҕай туох сиэбиттэрэ. От партии зависит диэбиттэрэ уонна буоллаҕына растительнай ол иһин буоллаҕына сезон от сезона сбора индии хайааттара Хэп онтон буоллаҕына билигин өйдөөтөхпүнэ буоллаҕына европейский стандарт диэн эмиэ баар эбит. Холобура биир сылаахпыт Европа көстө дии, Нидерланды. Ол европейский стандартка эппиттиир гына билигин буолар эбит. Итини бартын үчүгэй баайдык бартын быһаараллар. Академияҕа. Европейский стандартынан буллаҕына манна кыратык туох эрэ туга уларыйбыт били аата аата уларыйбыт уларыйбыт аха исинник холобура кыра кыра уларыйыылар киирэллэр но биһи онно не зацикливаемся да син биир продукция үчүгэй син биир туох оннук үлэлээбит Шаура буллаҕына, Андрей Шаураны ити билигин кыайан барыгытыгар биир эппиэт биэрбэппин, академияны наһаа элбэхтэ истиэххэ наада. Арай бастаан иһиттэ хат-хат-хат этэр курдуктар, хат-хат-хат-хат, онтон сыйа баайан бир саҥаттан хаҥаны киһи Маннык пласт курдук баран иһэр. Мэйин туора маннык бадараанын үлэһит ханнык эрэ быһыан ыраастанар, онтон ханнык эрэ быһыан ыраастанар. Просто бириэмэ наада. Просто бириэмэ наада. Ол ханнык эрэ сериалы дуу, тугу дуу, кэнсиэри дуу көрөн олорбокко да академия барыта ютубка да баар, архивка да барыта хаалан иһэр. Ону ол биир эрэ дэриэбинэ аан дойдуга биир эрэ дэриэбинэ буолбатах, аан дойдуга барыта Брошюрканы бэйэбит оҥостооччубут электрон ылаллар, телеволар дии, уонна электрон холобура таһааттарааччыбыт. Аһаа, бэйэбит барытын хайыыбыт. Ону бу значок оҥоһуннубут, баһаалыста ким туохтууралаары. Аһаа. Сеп уонна буллаҕына Осинан Академия успех вместе туох кини бэйэтэ шоура бэйэтин наһаа күүстээхтик кэпсиир дии. Олох киһи мэйиитин олох айыы аалар диэбит курдук да. Наһаа күүстээх кини бэйэтэ оҥорбут буолан кэпсэ. Холобура мин билигин 100 тыһыынчаны 105 тыһыынчаны ыйга иһи таа-таа оҥороҕут диэтэ хайдах ылынаҕытый? Иэскититтэн тахсыахха диэни хайдах ылынаҕытый? Мин холобура бэйэбит бэйэм ааспыппын тааҕа таах дьон хараҕын утары көрөн. турар аастык кэпсиир буолла. Кини эмиэ ол 5 мөлүйүөнүн, туох мөлүйүөнүн тааһатаан олорор ол иһин оннук же кэпсиир. Ону биһи мэйиибит кыайан ылбат. Бэйэбит аккумуляторбыт кыайан Мин бастаан ордук биэһин тыһыынчаланан бараммын сап-салҕас буоллум. Кыччык этим. Урут маннык этим состояние. Хаччы кэлэр иэскэ барар хуу диэбит курдук. Обычное состояниеҕа түһэҕин диэбит курдук да. Онтон иэстэн таххан бараммын ордук хаччыланнаххына бастаан айыкка кэбилэммитим аҕай. Аны аны били Сбербанктан ылаллара буолуо диэн курдук ким эрэ аналбыннаан ылай Бастаан оннук Когда таһааран наличканы таһааран кэбиһэрим дуу иинчи. Карта привязкалы заказ оҥорорго наһаа эрэйдээх. Наһаа эрэйдээх. Ол внутренний доллар. Долларынан тохтотор. Биһиэхэ внутренний Долларынан ыллын. Вот эти кредитные карты привязка или заказ. Привязкалааман ээ. Доллартан ылбиттэ. Внутренний долларга Мин ону билбэт этим. Ол иһин улахан да түөсүнэн яхастан ыытарбыт. Ону билбэт этим. Ол Светлана туттур этим. Быдаш. Быдаш. Мне он олора по Лев Арсеньевич себе меха говорит. Мин именно же компания же сынынан кубарат Ага. Она дела не продукция. Мин улуустарынан баар Ол хачта холобура Гулялар уонна Улаана эмиэ заказ оҥорон сот бонуса дохуокка А эйити внутренний долларгытын таһаараарбыт заказтаан Ага. Бу внутренний доллар оно горячий пирожки вообще тиийбэт наоборот дефицит курдук. Оттон икки буола хайдах кыттыахай? Икки буолан да сыынан аҥардаан кэлэр. Бэйэлэрэ аҥардаан кэлэр договорились Любой мирга мир почта ханнык баҕарар дойдуга үлэлиир. Онно баҕар логистика барыта толкуйдаммыт, эйиэхэ продукция баар, оннук эффективно, оннук туһалаах. Маркетинг баар, туох барыта баар. Эйииттэн болҕомто уонна бириэмэ эрэ наада оҥорон Мин миигин холобура өйдөөбөт чугас дьонум миэхэ билигээҥи диэн өйдөөбөттөр холобура да. Ону өйдөөбөтүлэр диэн баран хуппат булаан. Үлэлээн иһэн үлэлээн иһэн. Вот, умник. Уонна туох вопрос баары бириэмэ бүттэ буолла. Ты икки час буолла да уже. Туох вопрос баары бачча Көрүҥүн бэйэм атымынан холобура кичтигэр хаҥа сакаасын бэйэбэ. Бэйэм аккаунтан оҥордум. Онтон сыныгар буоллаҕына мама бар почта почта уонна ол кини аккаунтун эмиэ заказ оҥордум. Бэйэм мамам онтон өссө эмиэ икки оҥостохпун наада икки оҥостохпун Ол онно оҥостторбор эмиэ почтовый адрес хаҥан оҥоробун или бэйэм Мин була бии былыргы версиянан киирдэхпит уруккунан. Мин почтам билин полный туохха бар. Аккаунт һэ. Онтон билин саҥа дьоннор тоҕо эрэ хаҥатта хаҥа почта диэн буолбуттар. Биир почтаны хатта тылбат буолбут. Итинник кыра уларыйыылар эмиэ буолбут. Буолбут быһыылааҕа. Онто була биһи урут киирбиттэр киэнэ буоллар быһыылаах. Хайдар инник культура нюанстар баар. Только ди правильная схеманы оҥостон кэбиһэҕит уонна дьоннортон заказ ыла, ну холобура заказ ылабын диэн биллэрии таһааран батта. Аха, дьоннор ыкаллар мен хапсаларын кинилэргэ заказ оҥоробун чектарын ыта о заказе. Онон кинилэр почтаҕа кинилэр бэйэлэрин аадырыстарыгар кэлэр. Биир аккаунт иһигэр электронный туох баар дааннай бары уларытыахха сөп. Холобур, мин Иванна кабинетыттан кимиэхэ эрэ Сунтаарга шеяҕа заказ оҥордум. Аныскыа булааны ханна эрэ үөһээ Бүлүүгэ оҥоробун диэн. Ол уже туттан. А, ол уже кабинеттан. Оннук можно. Ол иһин били схематын маны сөпкө хайаан оҥоруохха. А? Ого, кини бэйэтин аатын. Аат туох барыта уларыйар. Индекс иһин барыта уларыйар. Ити бастакыга профиль бар. Дыны батын менеджер. Бэйэлэрин почталарыгар бэйэлэрэ тиийэр. Эн просто заказ оформляй диир. Заказ оформляй диир, бүттэ уонна кинилэр бэйэ почталарын күүтэллэр, ыйынан туталлар. Бүттэ. наҕа буолуо. Сыыһан, сыыһан, алҕаһаан, алҕаһаан диэн Быйыл кэлэммин үчүгэйдик Левая правая нога. Ол хайдаҕый? Левая уонна правая нога хайдах Левая правая нога структуран товарооборотуттан бинарный бонус диэн кэлэр. Левая и правая хайдах буолар эбит. Мин холобура бэйэм аккаунт оҥоһуннум, ийэм правой ту, оҥорбут левая. Ону батын маннык кабинекка настройкалыырын левой бар оҥоробун бу бар оҥоробун бу инни. Аа, ол онтукайым бар. Бар, бар, бар. Кабинеттаах улахан онно барда. Онно ханна киирэн көрөммүн? Аккаунт диэҥҥэ. Разбор кабинета весь пепик ютубка бар. Мин сахалыы устубутум эмиэ бар. Мин каналбар. Инстаграмда ыппытын да? Ютуб каналбар Олора бу эттигэр эбии Иваны туттуга ди. Мин маны тура мин маны өйдөөбөтөх. Бу бу маны тура мин бу ата мин бу атахпын сайыннарыкта. Мин бу атахпын сайыннарым. Бытанан Бу атах бу пиарыттан силлен нага буолан барар. Мин килерби дьонум кини анныгар эмиэ баран хаалар. Оннук баран Онтон мен булата мен мен именно олора то слабый нога сайыннара буллахпына ол мин бот түбүт сайыннарыппына. Уля 27, Уля ол 37, Уля 57, onun бара турар. Онна аңғыраңғырым кэлэннэр михмат тыһынча буолланы туяра мен өрө сайдаммын. Ол иһин били сереброва таҕыстын диэтэхпин туяра золото. Туяра. Өссө чон бөттүн туяра барар эбит. Аха бу манта Баран тутар бэйэтэ. Бэйэтэ заказ оҥор, ыйга заказ оҥорботоҕуна мантыты миэхэ кэлэ аҕалар, ыйга заказ оҥордо бэйэтэ тутан ылар. Только миэхэ миэ аҕалар. Представляете? Мен холоро мен сиэннэрим хеп, мен сиэннэрим аллара хеттуон сибидээҕин тути бу эллиэх акциялар оҥордохторуна миэхэ эмиэ онно рецептуон эмиэ тахан кэтэр. Онтоҕум миэхэ тахайабын туйаарам мен баҕалаах. Оҥоруохтар буолар. Чоҕун тура. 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 Хамнас кэлбэт. Зимоя Сохрани гына. Итинник уонна маркетиҥҥа итинник киһи өйдөөбөт баҕайы дии. Хеттуон ии диэтигинэ киһи өйдөөбөт. Хеттуон диэн табаар хас биирдии табаар барыта бааллаах, иннээх. Ону 18 видов ааҕаллар. Ону бэйэтэ кабинет барыта ааҕар бэйэтэ. Айыха бухгалтер инаатын эн төһөнү заслужила оччо кэлэн түһэр. Төһөнү заслужила оччо кэлэн. Кабинетка барагыс. Просто бэйэҥ киэн